Her tim hatiye parastin. Di bin sîbera wê alayê de şer kirine û di nav netewên din de xwe bi wê alayê didine nasandin û pênasekirin. Ala hêmaya yekîtiya neteweyî ye û her endamekê wê neteweyê xwe bi wê alayê didine nasandin û pênasekirin. Em Kurd jî wekî her neteweyekê dinyayê xwedî alaya xwe ya neteweyî ne ku dîrokeke dirêj li pişt heye. Lê mixabin bi taybet jî di van çend salên dawî de hewla biçokkirina ala Kurdistanê dihête kirin ku weke alaya beşekê Kurdistanê yan jî partiyeke siyasî yan jî weke alaya serokê partiyeke siyasî ya Kurdî bidine nasandin. Hinek ji van Kurda vê rêbazê bi zanebûn peyrew dikin û hinek Kurdê din jî dîroka rasteqîne ya ala Kurdistanê nizanin. Di vê vîdeoyê de em dê çend bûyerên giring yên dîroka ala Kurdistanê ya 101 sal destnîşan bikin. Di sala 1919 de di civîneke Komela Tealî Kurdistan li Stenbolê ku ji çendîn rewşenbîr û ronakbîrên Kurd pêk hatibû, Mîr Emîn Elî Bedirxan ev rengên ala Kurdistanê destnîşan kirin û her di wê civînê de ala Kurdistanê hate pesendkirin. Di sala 1921 an de Cangorî Elîşêr û Doxtor Nûrî Dersimî ala Kurdistanê li bajarê Dersimê li ser Çiyayê Qoçgirî bilind kirin. Di sala 1927 an de li Libnanê Komela Xwîbonê ev ala Kurdistanê bi kar anîn. Di navbera sala 1927 û 1930 an de di Komara Agirî de Îhsan Nûrî Paşa ala Kurdistanê li ser Çiyayê Agirî bilind kir. Li sala 1928 an de Sureya Bedirxan li Fîladelfiya Amerîkayê pirtûkekê dinivîsîne li jêr navê The Case of Kurdistan Against Turkey li ser bergê pirtûkê ala Kurdistanê hatiye çapkirin. Li sala 1932 an de Mîr Celadet Elî Bedirxan li ser bergê kovara Hewar ala Kurdistanê nexşandiye. Li sala 1946 an de li Komara Kurdistanê ala Kurdistanê hatiye bikaranîn bi guherînên weke du gule genim û pênûsekê. Li sala 1975 an de Rewşen Bedirxan bi ala Kurdistanê beşdarî di kongreya dijî kolonyalîzmê de dike li bajarê Esîne. Li sala 1986 an de li Swêdê ala Kurdistanê dihête bikaranîn ji aliyê Komeleya Demokrat ya Jinên Kurdistanê. Li sala 1991 an de ji ber bûyerên Başûrê Kurdistanê Kurdên Londonê bi ala Kurdistanê li beramber Konsulxaneya Amerîka dirawestin. Li sala 1997 an de li bajarê Terablusê li Lîbyayê ala Kurdistanê dihête pêşkêşkirin ji bo Muamer Qedafî ji aliyê Kongreya Nîştîmanî ya Kurdistanî ve. Sê kesayetiyên sereke di vê civînê de amade dibin, Cewad Mela, Birosk Îbrahîm û Şêx Letîf Merîwanî. Di sala 1998 an de di weşaneke zindî ya El Cezîre de Doxtor Cewad Mela ala Kurdistanê pêşan dide. Piştî pêşandina ala Kurdistanê weşana zindî bi yekcarî dihête rawestandin. Li sala 1999 an de Perlemanê Başûrê Kurdistanê vê alayê pesend dike û hejmarên tîşkê rojê dike 21. Belê Kurdistaniyan êdî hûn biryara xwe bidin. Ev ala beşekê Kurdistanê ye, ala partiyeke siyasî ya Kurdî ye, ala serokê partiyeke siyasî ya Kurdî ye yan jî ala hemû Kurdistanê ye. Silav û rêz. Silav û rêz bo we hemiyan dost û hevalên hêja êvara we hemiya bi xêr û xweşî be. Em bi hêvî ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin her tim şad û bextewar bin bi navê xwe û bi navê karmendên Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin li ser guhdarkirin û beşdariya we û tevlîbûna we ji programa heftenameyê re cihê serbilindiyê û Şanaziyê ye. Belê dost û hevalên hêja îro programa me wê program û mijareke cuda be, mijareke ku tê de cihê mirov, qanûn, berz û bilindahiya wê. Mijara me wê li ser kêşeya siyasî di çerçoveya qanûnên de, têkildariya di navbera qanûn, zagon û siyaset û civakê de bê. Sînor û sîwanên maf û mafdariyê gelo wê çi bin, li ku dest pê dikin û li ku bi dawî dibin? Li gorî van pîvan û şert û mercên zagonên hene, zagonên civakî, zagonên hikûmdariyê, zagonên navnetewî gelo pêdiviyên wê meselê çi ne? Pêdivî û erk û maf û mafdarî li ku derê ne û li ku derê bi dawî dibin. Pênasîna kêşeya Kurdî di hundirê qanûnan de gelo dergeh û malikên qanûnê û kêşe û doza Kurdî çiqas dikare bi hevdu re hûnandineke siyasî û civakî û rewşenbîrî û zagonî çêbike li ser zemînê civakê. Li Rojavayê Kurdistanê rewşa me ya giştî em ê çiqas bikaribin îstîfadê hebûnê, qanûnên navnetewî, zagonên heyî yên civakî, yên siyasî, yên destûrî di hundirê welatan de karibin fêm bikin, karibin bizanibin heqê xwe di rê dozgeriyê û qanûnê re bixwazin û bibin miletekî şaraza di warê têgihîştina qanûnê de jî. Van pirs û pirsiyaran îro em ê ji mîvanê xwe bikin. Mîvanê me birêz mamoste Doktor Mihemed Reşîd e. Mamosteyê madeya qanûnê û zagonan, zagonên navxweyî, zagonên civakî, her wiha zagonên hikûmdarî di Başûrê Kurdistanê di Zanîngeha Hewlêrê de. Destpêkê ez ê bi xêrhatina birêz Doktor Mihemed Reşîd bikim. Doktor tu bi xêr hatî. Bi xêr bê, spas, sax be. Her bijî. Gelek spas. Mamoste Mihemed Reşîd di destpêkê de ez dixwazim wek mamosteyekî ku tu li Başûrê Kurdistanê ku tu mamosteyê madeya qanûnê ye bi gişteyî qanûnên cuda cuda jî hene her wiha lê wek mamosteyekî di zanko zanîngeha Hewlêrê de em dixwazin nas bikin destpêkê gelo Zagonên civakî, zagonên navnetewî, miletekî wek miletê me yê Kurd ne serdest e. Em çiqas bi hewcedarî hebûn û nasbûna zagonên navnetewî, zagonên navxweyî, zagonên hikûmdarî, zagonên cînaî, ev tiştên han bi rastî em ne di heleqek behsî de ne, lê em dixwazin tenê nas bikin ku çiqas qanûn, zagon, destûr dikarin bibin dergehên mezin ji bo pêşeroja miletan û dikarin mileta bi rê bixin. Îro em gava li Kurdistanê dinirin û em li beşê dî Iraqê jî dinirin. Bi rastî du du tecrûbe cawaz in ji hevdu. Ji ber ku li deverekê qanûn heye, zagon hene û li devera din jî bêqanûnî û hovîtî û lêdan û kuştin û her wiha her tişt heye. Baş e mamoste wek destpêkê terîf û nasandinek ji ji qanûnê re bi gişteyî em dixwazin ji cenabê te bibîsin. Kerem bik axaftin ji te re. Fermo. Spas, êvar baş. Rê û silav ji te re û ji hevalê te re û ji temaşevanan re ji kekê rêber re hevalekê min ê kevn e ji we hemû kare şeva we baş. Her bijî, her bijî. Heqîqet yanî car cara divê tiştên hene yanî mirov ji miletê xwe re bide xuyakirin. Yani eger heta aneka jî mesela ji niza çi emrî de Ez bi xwendinê mijûlê xwendinê me karê siyasî min dikir her xwendina me min berdewam bû yanî. Yani yekî got diplomekê distênê şadekê marefî distênê bi heqîqet alimê. Çi alimê? Tebeqetê ulema hene taban ulemayê hene adî ulemayê mezin ulemayê ebaqira elmuhim ew tebeqata hemû lê însanê dektor weka esta min anha yani qanûn xwendiyê qanûn am xwendiyê yani rast اختصاصات hene dewelî mesela qanûn am heye pênc beş hene qanûn dewelî am qanûn cinayî qanûn îdarî qanûn الدولي qanûn المالي. Yani piştî wêna ev madê hanê mirov şiyaj û extiyar dike mirov ixtisas dixwênî yek ji wana mirov rîsala xwe pê dinivîsênî çi diwelî çi cinayî çi îdarî çi destûrî. Ji bo wan la yanî kesekî doktorekî qanûn va meseleyê te nizane na bes ixtisas di mecalekî de ew yek. Elhamdulillah min xelas kirî. Adîtir 2009 heqê min hebû min fehs jî çêkir li jinak ji Bexdê jî hatin û li vê dirê jî ji bo leqebê profesor ew jî min xelas kir elhamdulillah. Di behs mabûn mihebekî mesela minî şexsî hebû xas bû got divê salê profesor heta emrî bi 70 sal li vê dirê bê dersa bide heta guhere teqaedê hebekî min hişt heta ana dayê min kes qebûl nakim yani. Elhamdulillah imkaniyatê min baş in. Bil îzafê yani carkî cara ewil ez dibêjim min kuliya emn qewmî jî xelas kirî ez texmîn dikim yekem kurd dinyayê de ev îxtîsasa min dewleteke îştirakî xwendî çar sala Diriya Filistîniya re min xwe kir Filistînî çar sala bi zimanê Filistînî min xwe Filistînî bûm. Wilo şirû danî wan mezûma diwelî. Dewletê îştirakî wan elhamdulillah ew jî xilas kirî. Min ne ji bo xwe kir. De baş emin. Em emn el qewmî mamoste? Emn el qewmî esarim. Ez diketim arşîfa da ê KCP wana dê dewlet îştirakî wilo ne. Elhamdulillah di not û çara û not û pênca û not ev kewadirê vê Kurdistana Iraqê hemû min dihat tedrîb dikirin. Bidûn muqabil, tetewع, havînî, şerîkatê min hebûn, madiyê min gelkî baş, min hemû digirt û ez dihatim. Heta ez hatim hêj ke deal min kirin kuliya şerta ew jî kê dor teqrîben salekê min da min amade. Elham imkaniyatê min baş hene. Ew yek. Gelek. Ez wesfê xwe bidim. Çima ez wesfê xwe bidim bira? Ji ber hinek ezmûn yani tecrübe mir çêbûne di warê siyasî de مع كل الاسف ez ê wênakê nav nav موازین القوة مستقبل Kurd ez ê bêjim. Gelek tişt hene. Lijna destûrî çêbû, mutemerat çêbûn, ez hazir dibû, ez ê yani ez serê we naêşênim, bes di nav ştegalî de ez ê bidim xuyakirin. Belê, mamoste yani yani di vir de di vir de nuqteyek. Yani gelo yani mirovekî wek te nikare mesela bê pêşerojê de bibe mamosteyê madeya qanûnsaziyê yan jî zagonsaziya van tiştan amade bike û di hundirê kuliya qanûnê de li beşên Kurdistanê em bijin îro başûrê Kurdistanê tu wan tiştan bide pêş ji bo bibe canibikî merîfî bêhtir bilind bibe tê de dektor bixericin û bikaribin şehadetnama xwe bistînin. Baş ustaz zanê tiştek heye însanê dektor yanî eyb jê re ez wa dibînim na bi rajim menhecekî û heye û wênakê bixwîne ji tilabar wan na her muhadarak divi kesê dektor muhadara xwe çêke çêke yanî ne weke minhacê weke edadî û thanewî wana û heta camiatê Sûrî camiatê tir jî yanî kitêb bikey ew minhacek heye dixwîn û aleykum selam yanî bes jê tê xwestin muhadara xwe çêke her yani مرو طبعا تتعبه بس واجبي يعني يعني في آلية هاني دي إذا نه مصدر كود دو سي چار كتابة كده بقول محاضرة خوش نا نه منهج كي معين بس دوي مجالي دي مثلا تعريفها تعريفها قانون چار شغالين اشطلابي خورد بجم اي صفات بنجارة درسينم اشوار بجم كان تعريفها قانون شي نزال يعني طبعا الثقافات مع مستهل فرقي جدا فرقي تري باور بك صفا بنجاوي بخرج تعريفها قانون جوار بيجم انا جوار بيجم مجموعه من القواعد تنظم العلاقات الاجتماعيه بس هو حقوق شيء مجموعه من المعايير تنظم العلاقات خلاص او قانون اف دنيا حمود ماشي بفاشر شغاليا اف قانون او alîkî dê lê ez dixwazim ez naxwazim dixwazim û naxwazim em dixwazim ser babeta xwe biştexin ê buxtê me heye belê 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 baş mamoste معرفي چه همو alî dê يعني الحمد لله او طاقه جمع گام عمري من تقريبا 65 ساله دكتوراه 89 من خلاص كري تدريس في 16 سال كردستاني دكم ما عدا دورات وما عدا مؤتمرات شيء اكاديمي قانوني والله بري شغلي ده بازار وجا جامعة صلاح الدين أزرشحني جبو أز مشاركة ب ب بسمينارنا عراقي هاتبون سيشار وجا بابا ماما يعني دمك هناك تشك جمعية يعني بس مع الكل كردي ما استفادة جناكن Ez ji wir nimûneke dî tûj dibêjim berê em têkevin babeta xwe de. Lijna destûrî çêbû. İxtisasê min baş. Wala navê min nav davat hebû piştî nake xwe navê min hilanîn. Ê de başê gerî hevala ana mesela Kurdî hemû li terefekî. Ev lijneya destûrî mane kesekî qanûnî dibe ku hazere bibe. De başê îhtiram ji ew Hewas Egîd û û ew Haco re heyî Kamîran Haco re. Kaka yek mekanîkê yek kehrebeyî dibêj. Ka wê çi di munaqeşa dibêjin? Wê çi destûrê Sûrî yani مع كل الاسف yani yani tiştekî balkêşê yani heta ê mutaqatê min di profesor hebûn hevalê min dostê min xwe hazir kirin xwe hazir bikin belkî em herin Cinêfê gola imkaniyatê min madî tune em ê bila jî werin bes em tayarê ji min pêde bike profesorê got destûra Iraqê danîne û misweda meşrûê meşrûê destûra Kurdistanê danîne. Baş e mamoste di vir de mudaxelek. Ev tiştê ana tu divê pêdiviya me wek gel wek Kurd bi xwendin û merîfet û bi zanebûneke wisa li aliyê te heye. Îro pêdiviyeke ye bê ku ez bizanibim yan jî ez nêzîkî nirîn û xwestekê te yên siyasî bim yan dûrî wê bin. Îro hewcedariya me bi merîfet û bi şehadetnamayeke wek cenabê te aliyê te heye. Te got te anî ziman te got ku te xwendina ewlehiya netewî niştimanî te kiriye û di warê zagonê de jî di warê zagonê de em bi hewcedarî nirînin wisa ne. Ma gelo çima ev kurdên me yî îro beşdarî lijne destûriyê dibin? Çima wisa dikin? Ya bi nirîna te nakokiyên siyasî gelo hene yan netêgihîştinek gişteyî heye di meseleyê de? Bibûre ez ê nimûneke yî tir bêjim. Ew muteberê Qahîra çêbûn 22 serokê hesabê Kurdê Sûrî hatin. Ez jî li wir bûm. Ez jî çûm, ez jî dawe kirim. Em mutemer heta ew Salih Muslim û ew Asya jî hazir bûn. Ez giham ê lijna tahdîrî ew Kamîran Hacê min got Kamîran min hinek mulahazat min jê re şandin berî goz herim yanî. Ji bo bernamecê siyasî min got ew mulahazatên ku gelek baş in. Min got de ka ji wa 20 hebar bêjê û kutlakin ez jî beş tevli we bibim. نقاط مهم cem hen wê bê munaqeşekirin mutemerê muarede li Qahîra 400 hebî hazir bûne. Wala camêr got wallahi tişkî gelkî min got ez refê xwe naçim. Wala gelek baş e. Heta min nuqatê got ez mudaxelata bikim munaqeşata bikim min nîv min danê de. Piştî nîv saetê hat bê wala gotinên qebûl nakin. Min got nê poşman bibin. Poşman bûn ki disma nakeve taban. Te nas kir? Em çûnê wî mutemerê mezin rûniştinê. Wellahî Salih Muslim di roja sê roja yek iştixalî neştexilî. Ew Asya Abdallah. Ê ku xwe hilbijardinê sê kes diştexilî. Hemîdê Heyderewêş, Abdulhekîm Beşar û Nisredîn İbrahîm. Bibûre çi Xêredîn Murad. Murad. Ya hetêketî bû dizanê. İnsihab kirin. Xuda ez rabûm got tehafuz dikim. Ne ez ê bêjim ez ê binivîsênim taban vê hemû tiştî û hemû jî hazir in yanî hazir bin anha. Ez meşam hinek ereba xwestin tehafuza min min اشتغلي ولو ميكروفون كي برمبو ez daketim ew Nebîl Erebî reîsê Camia Erebî got mumkin behkî معك كلمتين دكتور نبي خوش كي تقدم المسألة فلان كسيم گو يا اخي انا كوشت خوازن قلمك رصاص جمي وكاغذ بقول انفات الشطري خوازن و de başê got نائبê xwe ew ê yekî Tunisî bû. Gotê got هذا الختيار روح جيبه خلي يتفاهم مع الدكتور وانت اقعدوا مع اكتب الصيغه باش والله حميد حيدر وشات بحرشن ونشتن اجي حبكي حيله سياسيه جماهنة زانم اولي من وصفي دا مقو يا اخي هذا الانسان من مؤسسين الحزب هذا كان يعترف كاكراد كاقليه مو كشعب حتى تيجي مساله شعب وخلافات يبو بله بو شايف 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 شو الدكتور عم بيشهد تناسكر والله مجير قلت بقول حميد نبيل العربي المولى اتفاقي كده صيغتها من افسادي والله باشي والله شو والله از قلنا دستي مدري شو ما بقريا نبيل العربي يقول دكتور كاش بالبنيفس از وقت وقلت بيجي بنيفسينم قول مش ما او فقره نفساني باور بكش خدي مش شعب من كردي سوري خاصه الامه الكرديه شبو خدي اذا باشا بيشتي وين از كاتب حمود كروشتي السلام عليكم كلهم شو ما ولوكر قلت واك ما كلهم هو اش قبول نكرم برا اثر از بلكي حفتيكي اثر وي برنامج سياسي سكني مي چه تشتي گو مکری بلکي سی سالی بي چخصي و پێ سالا خدمتا سياسي مکری قانوني و, و اولكاري و اساس حمو خصو ينادي جبر ما في ملتي من ابلا ما نكر بله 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 بيشتي گو هاتن دبي خوزي من انسحاب نكر وانا بله اذا باشي معقول يعني ما خابن يعني. Belê mamoste mamoste dema îro em bi yanî bi di çerçova qanûnê de û zagonên nav dewletî ê giştî em wek medxelekî ane te anî ziman û tu pê axivî lê em gava li ser qanûnê diaxivin mamoste yek em kesên şaraa kurdî em bêjin Yekser yekser doza mafê mirovan tê bîra însanan yekser gava em divê qanûn û hiqûq û tiştê wisa baş e. Dinya cîhan her roj bi ber ve guhartinê û pêşketinên mezin û giran ve diçe mamoste û diherike. Her dewlet, her welat, her milet bi azadî divê bijî. Di qanûnên navnetewî de ev tişt hatiye nivîsandin û bi serbest hebûn û nebûna xwe bîne serî. Serwet û geşemanî û serweriyên xwe jî bi awayekî aram bidomîne bixwe û vexwe. Li aliyê din hin miletên dî wek miletê me yê Kurd, welat û netewên din hene di bin şert û mercên hebûn û nebûnê û asimilasyonê û bindestiyê de dijîn. Baş e di navbera van her du termên hene, her du aliya de hin kes hene qanûnan ji bo xwe bi kar tînin, ji bo dagirkirinê û lêgirtinê û û malwêrankirina deverê dî, miletên dî jî feqîr û perîşan hene, qanûn li ser wan nayê tebiqandin. Baş e di navbera van de em wek miletekî Kurd divê em çawa bikaribin di rêyên qanûnî re, di rêyên zagonên navnetewî re ev hebûn û nebûna xwe ya niştimanî netewî bikaribin di van çar dewletan de biparêzin bi taybet jî Rojavayê Kurdistanê. Fermo. Spas ser vê pirsa te. Heqîqet yanî hinekî wa nimûneyan xwe ezmûne yanî ji bo mesela Kurdê Sûrî belkî tiştên taybet cem hene xeyrî min jî belkî nizanibin û cem xeyrî min hene jî ez jî nizanim. Lê esasiyat hene. Çi însanê qanûnî, neqanûnî, siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar tiştên hene gereke Kurd ji wê ne întilaq bibin. Ê pêşî biner saz inayet tiştek heyî bi rêka menhecî, menhecî çi ye? Menhecî gavin hene. Piştî wê pêşî gerek mirov mişkilê tehdîd bike. Adiyet, adîtir îhtîmalat û û ferediyat û tişa wa deyne. A serî divi got çareseriya xwe deyne. A em întilaq jê dibin em Kurd. Di va welata de wek pirsa te Îlan el Alemî li Hiqûq el Însan Mebadi Winson Wesaiqê Asmet el Umem el Muttehîde Mecî mero istifade jî jî dike. Belê. Wesaiqê Heyet el Umem el Muttehîde Dîbace el-ûla û dîbace thanî hiqûq siyasî û hiqûq iqtisadî evane hemû kesê gotê kevê mijareke çi siyasî û çi qanûnî gereke weke tu rajê tu li mêj dike va fatîhê tu bixwênê û ayeteke Quranê pê re bixwênê gereke eva di mêjiyê te de be. Ev kurdê ba evê munezemat hiqûq el-însan. Mebadê Wilson 12 nuqta ne. Ew qehfê wa dê rast e. Bes ewê din ê din bi hezarê tişta hene. Mewadên helekî di ê min xwe li cem me yanî ana ko mamosteyê zanko berî destûr heyî destûr ca qanûnayî deyka wayî ev qewanînê dewletê hemû de ji wî destûrê derdikeve berî hemû tiştî gereke kaya bo ana temaşevana ez wellahî ez starê kesê nakim ez îhtiramê ji hemû kesî digirim lê wextê tu were qanûnê mir munaqeşe bike bira tu keskî Sûrî tê qanûnê mir muşareke tê munaqeşe bike gerek tu destûra Sûrî nas bike destûra Sûrî 157 madde ne ev qanûn ji Sûrî hemû jê derketine de ka baş e de baş e ew nerîne te ser wehayî belkî te wilo xwendî ebrî abir yanî abir ê baş e erê na erê na jî çênabe Te îtîlaa ser kiriya bû bes tişt qehfê te de hene. Berî Baş yani mamoste faslên meselê siyasî ne meselê esasî ne meselê iqtisadî ne meselê sultatê hemû tikin hevdû girêdayî ne. De baş yani mamoste mînakê bînin bîra te yan jî navberekê dema kesên me yên Kurd nuşata çalakvanên me em ê yan jî serkirdeyên hereka Kurdî çi li Başûr çi li Bakur çi li Rojavayê Kurdistanê jî her wiha dihatin girtin li pêş mehkemeyên dewletên dagirker nikarîn berevaniya xwe kiribana ji ber ku çi esasên van zagonên navdewletî ên mirovane ên mafên mirovan ya Esmet Umma Mutehide wek te anî ziman nas nakin, nikarin, nexwendine. Gerek evana bibana ji prensîbên programên siyasî di hundirê partiyên me yê Kurdî de. Fermo. بالضبط سپاس dikim بالضبط نا yani اجي باعتبار متابعه حركات سياسيه حموي كر والله ما تشتك خوان دفاع او استاذ او مهندس عبد الباقي يوسف حقيقتي يعني تشكي باش نفسان دبو راس قانون سوري تطبيق بو ليه اقرت ليه تماشته حموسه قانون دولي قانون دولي جبونا ما في مروبون يعني. شي قال لك باش بو. يعني مي آلك بيجي از هناك بروفيسور شي جبو دستوري. ودكتور بري حمود شي خفك هاش خفكها به. خفك قلت جوا خلاص به قانون دولي تاخذه او تبي مستمسك دوي دستوري دي. وقت قلت قلت تثبيت بكن يعني. وكمثلا انا زي بيجم حر مواد هنا فوق الدستوريه. لذي دستور دي نابت بنفسي مواد فوق الدستوريه. او اتفاقيه سياسيه هي. وكا مثلا انا كرسانة عراقي. دستور هي مواد فوق الدستوريه لنا بس او مواد الدستور فوق الدستوريه ازي انا كبيجم. وك انا دبيقو سروق كرد بي رئيس الوزراء شيعي بي ورئيس البرلمان العربي. ما أنا فوق الدستوري. دستور شيء نابق ومرو بني بسينه. يك. هذه تر مقدمة. مقدمة يعني ديباجة. يا ديباجة تشتن قد هندري دستوري نين وكمسائل حضاري وثقافاتها ومسائل اقتصادي مسائل ايديولوجي. اگر جوها بالاتفاقية شيء بويش كل مقدمات لنما دي يكو دوسي شارن. يعني دتش هن مادة دمكي. مواد فوق الدستور واتفاقات اي ديباجة هي المقدمة. يعني أنا في المقدمة آه, آه دستورها سوري بخيني. سوريا قلب العروبة النابض. إيه ده باشا؟ يعني قلب العروبة النابض. منظومة يجمل منظومة الأمة العربية. إيه ده باش تشنابن يعني يجوا هذه أزوي آه أزبونا خو بيجم. آه أزرابون من مناقشة جبونا مؤتمر القاهرة. مقولك جي سوريا جزء من الأمة العربية. مقول رابون مراش طبعا الميكروفون يجي. مقول تشتكي نه قانوني نه سياسي نه جغرافي نه تاريخي. نافي الأمة العربية تنا. سطح صدق كيقولوا هاتن. سوريا كدولة من منظومة الدول العربية الدول العربية. خلاص يعني. باور بكش خدي. الوي مؤتمري مداخلات ديش كيمكر أو بفتون همو عالم شهادة. أو هيئة التنسيق ومجلس الوطني السوري رابون هدو أو حسن عبد العظيم كان قلت مثل ما بيطرح الدكتور مقول المتابعة شيء بكن. قلنا خبي باب التصويتي تصويت يبو أو يناكب سركت. مجلس حموك قبول نكر عن هنجي الرئيس ويجسي علي صدر الدين بيانوني بو استقالة خدا. قلنا أزنا ما من رئيس وينا. خربطة شيء بو. وقوم بو هذا التصويتي أمي هناك جدربة لا شرعي هاتنا. يكونون حاضر بونه. أمي نون التصويت شيء بكن. أو أنور البني درخ مدى بو دكتور بو كأمرابن أمي جسيس أمي استلام بكن أزوته. مو نا أنور البني بون أو أو أنا كتشي السويد أو شنو كمال البواني. مو يا أخي والله زنايم شبر كردم. خدي أو شو حد جوار مو زنايم. وكل جبور بقرر درخ مدى مو زنايم. أو إدارة جساكر. يعني من نخص الورد وشو تشيفر للفيدري من أخص أستيك مواجهتي يعني. بس حفالة ما دركتن. كاكو دفيق ومرو اختيف سياستي بك نا أخلاقي نا إنسانتي هي. يعني أنا سياسته درون وكذب واحتيال حمود تشتل غير مروفات استعمال بك. جبونا مصلحتها جبوني و مرو جبو وي برسياتا بري حمود شي دستور. او قوانين يقولها الناب دوتي حموك اتكارتي دستور دي. جبر دوي هندري دستور دي وقتي قوتي تثبيت كر لجان درد كبد. لجاني اداري لجاني مالي اقتصادي يعني لجان قال لك لجاني قانوني هندري طبعا هندري مجلس الشعب ديانشكي برلمان دي. بيجبوني و قركت بيشا شعبي بابي ام كرد حتى انا مع كل الاسف وقال لك خراب انا كخراب ترجي بوي دستور اقول بوي. از احترام دي سجواد مزدوبارتكم نا اختصاص كي واتنا كاكو يكي قانوني برا محامي يجيب على الاقل جوانبي قانوني تشكي فين بك يا ابو برنا مختص به. ما يكذب ما لا ما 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 قيك ما قوينا كي ممكن مختار. وكا يقول برا خوك. بله. Belê. Baş e mamoste em em hinekî em hinekî di nav sînorên van çar dewletên Kurdistan dagir kirine em di warê qanûnî de em em derbazî hin warê civakî û siyasî bibin. Baş e ev dema xarîte dema ev nexşeya han çê bûye dema Sykes-Picot de berî wê jî muada peymana Sîvr û Lozanê û derbas bû. Dewlet hatin avakirin û destûrê wan dewletan hatin nivîsandin li gorî hin peyv û dan û istandinên Asbet el-Umam el-Muttehide û Huquq el-Însan yanî bi eynî îtîbar hate birin. Ew dewlet hin zagonên xwe yî niştimanî ji xwe re peyda kirin. Lê gelê Kurd di navbera van zagonên niştimanî li Tirkiye û Sûriye û Iraq û Îran jî bûn qurbaniyên van qanûn û zagonên heyî li ser erdê. Yanî tu carî van dewleta jî guh nedan van qanûnên wan bi xwe nivîsandine. Yani em bînin ziman mesela şahê Îranê berê bi milyon û milyonek hinek Kurd derbazî koçberî Xurasanê kir. Her wiha Osmaniya milyonek û hinek Kurd derbazî Qonya û Rojavayê Tirkiyê kirin. Li Iraqê dîsa Saddam Husên qanûnên danîne ji xwe re ku li ser sûndxwarin kirine, destê xwe danîne ser Quranê û gotine bi şeref û bi namûs û bi erz û eyala me em ê hewl bidin ku ev qanûn û zagonên mirovane em ê pêk bînin. Her wiha li Sûriyê jî îro em dibînin ku çawa neçarî û em dibînin ku çawa koçberiya Kurdan. Yanî ew zagon yekcar e dibin mertal û dibin dîwar li hember Kurdan, em nikarin tê de tiştekî jî fêm bikin. Mana xwe ew qanûn di çerçoveya siyaseteke nijadperestî jî li serê me dubare dibe, li serê me şaş tê gerandin. Ew jî heye. Fermo, tu çi dibêjî? Spas. Bi heqîqet tiştê gotî serê me ji destê me yî. Yani destûra Sûrî a ewil ha danî sala 1920 920 navê nebû El Memleke El Sûriye El Arabiye El Memleke El Arabiye Sûriye Sûriye El Arabiye ji hingî di gerek Kurd herekî bana. Di hindirê wê de nadin ber çavê min lê tişt tê bîra me la merkeziye danî bû bes ew la merkeziye wê dema hanê hineka dîsê ew îsare kir انه افضل دستور اوسخ دستور سوري درباس بو المملكه العربيه السوريه ملك فيصل يعني تشتن مع كل اسف يعني تش عجيب وغريب وقت شو على شاعرتها سوري اجوت كل جي بحر بو بيشتي بو 1003 باشتر بو بنا تشكي قانوني بيجم هنجي امم المتحده تن ابو عصبه الامم الهبو بنا داگرکردنا سوری تشکی شرعی بو دول پشتی گو دولت چی بون ئێگو تید ئەمراتۆریا عوسمانی چوو ئەف دەولەتی تر اتفاق سایکس بیکو دولتي قوي الامم المتحده گو ام ملتا نكان خو پیش بخن ام وصايه دي سوري خصنا من وصايه دي يعني وك نافليكرن انتداب نه احتلال. بالضبط استعمار يعني جداية عربة انا بكر استعمار امشكي حتى انا كم ديفيجن استعمار استعمار نولوي دولة وصاية على اساس من وصايتي راس خيراتي وين نهب كرن والى ما القور وي وقتي ليه فتراك بو محدد بو كاش كسوريا يا ابو سوري حران 1946 نحران فرنسا برخوف دركت يعني ولا بو ولا بو حرب عالمية خلاص بو يعني ولا هاتكون ليش عالم رونش سوري دركت يعني فرنسا سوري دركت يعني كسبرة وصفي خونا دنا كرد ونا عرب يعني. 1900 بشتي حرب عالمية سي يكفي شكل هاتي تقاضي فرنسا. ودركت او قرار الامم المتحده شيء وهات المتحده استقلال الدول وحق تقرير المصير وانا او هات نيفساندن او شيء هاني بيكاني. فجبونا ولو جهنگی دی جبنا دوی فترة دجي فرنسا راسه. انتفاضة شيبون شورش شيبون ثورة شيبون ثورة مثلا صالح العلي ابراهيم هنانو سلطان الاطرش. ام ثورة يقول شيبون يعني المهم قال لك خلفيات دينية هبون ثورة المريدين العفرين دي افشانا حمو شيبون يعني نجبون استقلال كردستان يبون. باور بكش خديت تشتني بساندن اجبر شرم دكم. دي بيجو والله دولة كردية وشي كربانا. آغا وعاشار يعني بنا انا زي تشكي دبيجم. يعني ما مثلا قالوا تكز دكي كنت دوكيومنت بس هبون يا نبون ده ارشيف فرنسي ده الجوري خوندن انت و اللي فجر و والله بنا او خالد ولي دكتور خالد الفرنسا او ارشيفها فرنسي قال لك تشكي تاريخي درخست كم تشتكت النبو تشتكت النبو ليه ازانم هناك ممثلي كردا برلمان السوري هبون 1920 حتى ابو 46 ازانم قول سو مثلا الجزيره حسين حسن حاجو ابو. Yani wil bîr min tê tê biçûk bûm ji wana vê talî. Bes vê talî bi wa şexsiyata neketim neketim ew şexsiyat ji min ne nelazim. Yê ji ber ew kesê gotin ku dava mafê Kurd nedikirin. Yani çima wê bikin? Çima wê bikin? Kekê enayet ez qurbana te me bihin dehnê xwe bide vê şexaliya me. Sê sê parlamenterê Kurd çar sala di meclis şeab de man Birêz Fuad Elîko, rehmetê Hecî Hemîdê Heyderwêş, rehmetê Kemal. Mafê Kurd tereh nekirin yek kaka hingê em hizbayetî bûn û cerîda dihat resmin. Carekê tenê ele esas ji bona mucerredîn yan yan ku cinsî ji wastandî wesîqek nivîsandine erîdak danine sekretêrê meclis şeab hesab bide meclis şeab. Di rêya nûnerekî Hizbî Şûî Sûrî re. Wellahî ewilo ji bir gotin û me cerîda xweş kê me derxist. Yani êde baş e ev e. Yani yek ji wana em ez wesfê hizba xwe nadim Hizb Îttihad Şab Kurdî wan Sûrî wana. Yani ez seba kesî jî nakim. Lê hingê xilafatê me çêbûn hizba yekîtî çêbû yek ji wana serokê Hizb Midîn civînek li Bulgarya çêbû. Min got ka çi çêbû çê nebû got wellahî yek ji te Fuad Elî Kur got. Yan îstîqala xwe bide yan bo yan têkev hepsê de. Yan kur mesela Kurdî terah bikin. Ka çi kirin? Evin em Kurd birayê yani di nav di nav wa hersê pirsê de belê. Kekê min tişkî qanûnî tişkî mafê Kurd keko ez ê dîsê bêjim dîsê denê xwe bişteğale me ji bo cinsiyetê li Kurda vegerên cinsiyeta Sûrî ne yani metalibin zanî çi metalib metlebê me ji birçî me Ew jî yek ji wan metlebayî. Mecmuaka cinsî ji wan ya sed hezar e. Kako em du milyon sê milyon bûn em karê me mabû ji bona eatil cinsiyî. Kako aneke an ana di helê hazir de. Erdê Kurda hemûçk êgo xemer û mexemer wan yek fîşek teqiya ji bo wan a. Yek gotin hatî di mehfelekê de Kurda gotî ber ev xemer erdê me bidin me. Yek gotin ber ez teheda dikim ehzabê Kurdê Sûrî hemûkî. Ji sed hebî yan ji 35 evê ku levdû dicivin. Mamoste rewşa Kurda gihayî deverekê gihayî halekê navbera hebûn û nebûnê de maye. Mixabin. Başe mamoste piştî ji bo wilo di nav hersê pirsê de pirsekê bêjim ka em li ku ne? Baş. Baş mamoste ez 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 pirsê hîn bêtir bi pirsê me destpêkê ve girêdim. Mamoste piştî welatê piştî piştî welatê me bû çar perçe. Yani îrada gelê Kurd nema, her dewletekê qanûn û zagonên xwe yî taybet û û û nijadperestî rêxistin û li serê me wek me anî ziman te jî anî ziman ku li serê me bûn bela ew qanûnên hene. Kurd mecbûr bûn di wê demê de heya Kurd bikaribin xwe biparêzin di hundirê van welatan de çar welatan de demekê serxwebûna Kurdistanê nema dûr ket tu dewlet bi navê Kurdistanê çênebû Kurd mecbûr bûn di hundirê van welatan de statuyeke xwe cuda çêbikin. Yanê li gel muaredên wî welatî dest bi kar û xebatên demokratîk û rêyên dûr û dirêj yanê em bêjin wek mînaka Sûrî û Iraq em bînin ziman. Demekê Kurd beşdarî herekeyên çepgir dibûn, derbazî herekeyên şîuî dibûn. Digotin bera dewlet bibe îştîrakî û bibe şîuî û piştî wê em ê heq û mafê Kurdan di wê demê de çareser bikin yan em ê gotûbêj bikin. Her wiha li Tirkiyê rewş cuda bû û li Îranê jî wisa bû. Yanê çêroka Kurdî di hundirê van qanûn û zagonên heye de bi dûr ket. Kurd mecbûr bûn ketin ji hembêza dewletê û hembêza ew îstîmarê te aniyê ziman dewletê nû bûne ketin bin destê muaradatên hene. Gelo rê li pêş Kurdan di warê qanûnî de nema em welatekî bixwazin. Ez pirsa min ev e ku Kurdan li gel muaredên van çar perçeyên van welatan gelo wek xeteke îstratîjî ku van ev welat bibin demokrat demokrazîtekirin û piştre jî heqê xwe bistînin. Menheciyeta siyasî li gorî qanûnên wan welatan derfet çi hebûn çi tinebûn çima doza kurdî bi pêş neket li van welatan? Fermo. Spas. Bi heqîqet ez nabêjim em Kurdê Sûrî em tirsin. Kekê Enayet bi heqîqet ew parçeyê dîtir em ê bên terefekî ji ber bes e. Bes em ji bo wana kêm kar dikin em guhatine çi qonaxê. Çend muzahare derkete li Tirkiyê li Stenbolê yan li Erbîlê yan li li Mehabadê wana. Ji bo na wilo ez gelkî dûdirêj jî hevdû nakim em ser Kurdî Sûrî tenê bibînim. Yani tenê mînak yani mînak Xulase yani gelek wext bikişîne yani bilmunasebê tarîxeke me nî muşewwe heye. Heta ji bo Kurdistana Îranê tişkî bêjim. Di not û yekê de yek 27 sala di hepsa şah de ma. 27 sala. Ji reîlê Cumhuriyet Mehabad bû. Talib bû, ew şand Rûsya vegeriya bi muqabela pêş çêkirî teqrîben heftîkî ez ê neşer bikim inşallah. Ez dixwazim bikim kirasak. Tarîxeke dizane, tarîxeke Îranê. Te nas kir çawa? Ew heyata xwe, çika xwe hemû ji mir got, bi çilo kar dikir xebat. Yani ana ême bi xwe ku ez daxwazim ser vê babete Kurdê Îranê û Iraqê û Iraqê biştexilim, tedhiyat dikê cabêra dane. Lê ême me tedhiyat nedane. Ew ji bo ne pirsiyata ji bo qanûna wana di wê de tê me tehediya qanûna nekiriye. Me nekiriye. Çima em rast em ketin teke teke em diketin hepsa de. Salek di do sî ê herî gelek Osman Sebrî rehma Xwedê lê bê salek du sal sê sal diketî hedê nefî kirin. Elmuhim kesî te pênc heyvin şeş heyvin û neh heyvin salek gelek gelek du sal. Berê ya bo sê sal û ba'dên me tehediya ez ji ser nimûnekê bêjim. Di sala 61 de wextê ku qiyada hemû hat girtin xilafat dirê hizb diçêbûn di hepsê de yanî Elî Dag da ket. Taban hemû dibêjin ê hazir henî hîne ê ku hepsê de ê ku net hepsê de ê ku hizbî bûn. Elî Dag hat Rehmetî Osman Sebrî û Nûredîn Zaza, Nûredîn Zaza însanekî gelkî zîrek bû, bi heqet yanî museqef bû, siyasî bû. Got ana em ê xwe bikin, em em îtîraf nakin em bêjin hizb, em bêjin cemiyê. Axawata tewasit ma tewasit ji bo wa derxin. Osman Sebrî serê xwe sar bû got na em hizb in. Û daket mehkemeyê got ez serokê vê hizbê me. Berdan. Ewaya me'rûf e, ser devê bavê Kemiran Haco rehma Xwedê lê bê Mecîdê Haco. Ewa ew mecmûa ku çêbû hemû ka weqea. Gelkî dûr ez dîsî nabim di wextê min de. Hevalê me sekreterê Hizb Mistefa Cim'a li Helebê bû. Telefon ji min vekir ji got wellahî muxaberat hatine dawa min kirine ez ê herim. Min got de baş e min haşte hebin. Ez mesûlê Ewropa bûm. Ha piştî wê hat ha xêr bû. Got wellahî ez çûm cem wîna me qehwak vexwar û min qediya Kurdî jî şerh kir. Ê. Piştî fitrakê girtin wesîqe li cem min e. Rehmetê Miş'el Temo mesûlê Edû Mekteb Siyasî û mesûlê xar elaqat xariciyê yanî. Namak ji mir şandiyê li cem min e mehfûz e. Çi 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 tê nivîsandiyê çi li gotiye ez wila em cemî kin. Belkî ekel min guhdar jî dike. Ez mesulê Ewropa bûm, rica merkezî bûm. Min got ez rica dikim kekê mişal kevê veşêr guna wala evay. Evay ewa hevalê te ewa ê mekteb siyasî wa wilo kirî. Ê de baş ev ir qiyadê me mî muwaceha. Vê tenê dixuta. Yani yani mamoste yani mamoste xeyarat mehdûd bûn, tune bûn di destê Kurdan de quwet şaraa Kurdî ne muheyya bû, ne hazir bû, ne amade bû yan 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 asoyên siyasî, asoyên ciyosiyasî ne ne li ber destê me bû. Fermo. Ez bikemilînim, ez bikemilînim. Mistefa Cuma vê talê ket hepsê de. Di sala sê sale tê de ma. Bawer bike ji Xwedê jina wî zarokê ji birçîna dimirin. Mixabin. Wellahî carekê bavê min xetiyar bû min got ya bû pereyekî li min Helebê divê got perê bidê yanî û divê got mirov bêjî yanî. Çûyê muqabele min got yek wê were garajê tê wîna kê mînê wîna tê bidê dû pere jê deyn kirine tê bidê dê. Tsewwer di hepsê de bû hingî ew hizb jî bûbû tê di şiqa azadî û evî tir eman. Hevalne me çûne Helebê jina wî anî derxistin muzahirê muqabilî Wizara Daxiliyê. Ew zarokê hîna çûne bi trênê anîn bi basê anîn. Keko tedhiyet nebû kes alem û ji birçîna dimirin. Yani Baş e. xwediyê wa tinebûn. Xwediyê va munadilîna tinebûn. Ev ma yek dost çar yani wek mamoste wek belê wek me anî ziman yani xeyarat li pêş hereka Kurdî zeîf teheddî tinebû. Yekê xiyarî heta dinemir. Baş e mamoste ez warê berevaniyê bibim di vê meselê de. Rast e tehedî tune bû lê xeyarat jî di destê Kurdan de kêm û zehmet bûn. Lûma jî Kurdan li çar perçan bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê bêhtir berê xwe dan muaradata liberalî, kesên çepgir, partiyên komonîst, ew xelkên lîberal, ew xelkên xwendevan. Xwe xiste qurzîkekê de bê ku tehediyeke cewherî yan sert yan bi xurtî li gel nîzamê bikin ji ber ku nîzam me dît hovîtiya nîzamê li gel muaridînê xwe li gel rikberiya xwe ku çawa em bêjin wek tecrûba Ixwana di sala 1980 de her wiha li gel Partiya Be'sî bi xwe jî yan li Iraqê jî wisa yanî tecrîba van miletan li gel nîzamên dîktatorî hêj ku Kurd hinekî mafên xwe, heqên xwe, daxwazên xwe tecîl bibe, bişînin paşerojê. Ew jî hebû. Yanî xeyarat feqîran di destê Kurdan de zehmet û kêm bû. Keko ehzabê me nê siyasî hemû muteqaes bûn. Ji te bi serahet bêjim. Ez yek ji wana yanî. Ji te bi serahet bêjim. Yanî kes ji me di hepsa de mir qiyadat. Kes bi wî şiklê hanê ku em bêje heta vê talî derketin muzaharakê a ji bo ilan alemî hiqûq insan û piştî her sê çar meha carekê bû munasebatî yanî tune bûn em muwaceha nedikir ku em hizbekin wextê ku em li gor qanûna bikin gerek em karê xwe nekin. Hezr el ehzab ma ne wlûyî ma ne qanûn danîne nabe hezabê siyasî çêkirin terxîsa wê li dewletê hebe ma hemû dikim ehzab bûn muxaberata zanî bû mehzabin gom diçûn muwaceha me gom cemîyetin me henekê xwe xwe dikir mişte nimûne jikê got muwaceha me nikarî bû bikin nana kêmasiya me bû em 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 gunehê xwe nexizin qirqê xeyrî xwe de Ji me bû ka yek. A dîtir tehefuza min ser gotina te heyî ji bona Hizba Şuî û niza çiwana. Hizba Şuî di hezar û bibûre 1975 dikare bêjê kes nema bû Şuî Kurd. Kêm yanî 78 ew ji ji bo min hê dirasî ma dirasî wana. Yani wêna nexin gunehê xelkê de. Xwedê hemû ji bûn ehzab û û şiqaqat û weyla me hunalik yanî. Lê gunehê me ji me yî ji me ehzabê Kurdî bi derece yek Me ger me tehedî kirbana wilo nedibû. Em ê herin û werin me digot. Belkî tişkê hingî li Ewropa bû. Me digot. Yani yani teqîma te mamoste Tişkî me tê nebû. Ez dixwazim teqîma te ya siyasî bizanibim. Ev siyasî biner em ne tiştek bûn ji bo muadelat dewelî de û meşarî siyasî wane em sifir bûn. Tiştê ku me da xuya kirin carekê ez li Nedwakê bi Doktor Mehmûd Osman wilo em rûniştin. Got doktor em diçûn Amerîka got ê firaş em qebûl nedikirin. Wextê ku em qebûl jî dikirin me digihat piçikî mesûlekî got me behsa Selahedîn el Eyûbî dikir û me qala Nizakê dikir Şêx Mehmûd el Hefîd û memleka û tişta got me qediya xwe ji bîr dikir. Got aha ew karê me bû. Got me nezan bû. Ji rast got rastî bêjin. Keko ê me ji kêm nezan bû. Ê me du qediyê me hebûn. Li Ewropa belkî sê çar sala me digot heft heşt zaro elema Kurdî bilind kirin xistin hepsê de. Ew me dixist wa cihê de. Hiqûq ê ku dihat Ewropa ji kê ser va li cû disandin. Yan ji kê wila em mucered min cinsî her keskî dihat Ewropa nüfusa sor de dixist got zir lace em. Tişkî tune bû ku kurum çi te'del te tî çi hiqûqê te tune tu ne însan îtîbar dibe. Hemû jî. Baş e. Baş e mamoste teqîma te ji ji merhela beşdariya Kurd û muarada Erebî di hundirê Sûriyê de bi hevdû re wek cebhak ne îlankirî lê dihate xuyakirin ku kesên çepgir û kesên lîberal û kesên rewşenbîr û cebha Kurdî her wiha muaradatên rejîma Sûriyê wisa dihat xuyakirin. Ev tecrîbe teqîma te ji vek 40 salê dawiyê re gelo tecrûbek serkeftî bû yan gerek Kurda bi tena xwe xebat kiribana li dijî nîzamê. Keko berî hemû tiştî bawer bike muarada erebî tune bû. Heta piştî heştî Ixwan Muslimî derketin. Ixwan Muslimîn em zanin cinahekî îslamî, îdeolojî, fikrî Kurd ne mutefik bûn pê re. Û beyana jî derxistin dijî wana. Belkî ê ewil ez war ê ku rûniştim Ixwan Muslimîn a 2001 ez bi mutemerê Mîsaqê rûniştim ware. Me tewafik nekir yanî niqatin hebûn ji bo mesela Kurdî ez tenê bûm teban heta min got ez tenê hatim meselê Kurda ew Subhî Hedîdî got yaxê fî xêr ekrad yaxê min got Kurd nehatin ji xeyrîn pê ve ma muşkila min e we dawa nekirin ya ew nehatin got ew nehatin ji ber xeteke sor bû ditirsiyan got têkevin hepsa de qaçax bûn min qîma xwe bi hemû tiştî anîbû Yani ev tiştek hebû. Ne got ez qehreman im û ez betel im. Na, fikrê min wilo bû. Min digot muarada belkî em çê bikin. Rast belkî liqak çêbûbû li li mutemerê Emmanê de 88 de serokê hizb û ew yek ji muraqibê wan ê got esbaî digot eslê min ez kurd im. Ewilo ala ala yani ala ceneb çêbûbû. Lê keko muarada Sûrî liberalî ma liberalî tune bûn. Serhes bêjim. Rastê Hizbê Şuî Cemaetî Riyad Tirk hebûn. Emel Şuî hebûn. Emel Şuî me bi hevdûr kar kir heta gihat wextî ez hatiba medam kirin. Min ew kirasê wana derketibû min şamê min veşartibûn. Heta ku min derxistin min gihandin cîkî bawer bikin ji xwedê wê edam kiriba me. Yani mamoste bîr û bawerî heye ku gerek cebhek hebe Kurd ew her du teref jî li Sûrî dikaribê medûm bû ê ku mutebil Ixwan Muslimîn edam bû ji xwe Rabitul Emel Şuî kêmayî heft heşt sal bûn. Me ji kê vê tarî xwe dûrî wan kesî dê tune bûn. Hemû jî em Kurd me bi vîr dawstan me şixulê xwe dimeşand heyek diket hepsê dê muxaberata wexta me wexta hebû ev tenê bû. Yani metalîbê xwe dawê xwe qediya xwe me terh nekirî ji kesî rê. Mamoste îro Mamoste îro li ser erdê tecrübeyên de ez bînim ziman. Îro tecrübeya em bêjin îdara zatî li gel heyeta tensîq a ku li gel perçeyekî bi ereban re dan û istandin dikir. Her wiha em dizanin ew mihwer jî heyeta tensîq û hinek ji nîzamê tê de bûn. Ev tecrübeyek. Tecrübeya di duê ene kesê û li gel muarede û rikberiya îslamî û bi serkirdeya Ixwan el Muslimî li wê derê bû tecrübeya duyemîn. Tecrübeya siyemîn şareha kurdî û şareha erebî. Em nikarin bêjin ku kesê lîberal û rewşenbîr ji cadê de tine bû û bêtesîr bû. Na, destpêkê evana îndîmamê Sewrê bûn, derbazî kolanên şoreşê bûn. Evaya jî tecrübeya siyemîn bû. Her sê tecrübe, gelo tu çawa dikarî teqîn bike tecrübeya Apoca li gel heyê te tensîq û mihwerê hene û heya ana jî berdewam dike tebeiyatên wê başî û nebaşiyê wê tecrüba ene kesê li gel Ixwan Muslîmîn başî û nebaşiyên wê û her wiha tecrüba kesê di rewşenbîr û musteqil jî serbixwe li gel hevdû di hundirê Sûriyê de. Ev her sê tecrübe çi faydê yan çi nirînê tu dikare bide li ser van nuqatan? Fermo. آه سپاس بحقيقة نوع ام كات الموضوع ده يعني انا كاسكارم وضعي كردي سوري جد حزار ويازده هذا اگر ام نابجن ده حزار وچار يعني براسي جكي تجربة ده حزار وچار تشكي قلكي مزنج كرداري سوري ليه ام انا ده حزار ويازده بحقيقة قناغة كانوا مرحلة كانوا تشتكي نو حمود شنو يعني جوهرتن يعني طفرة يعني ثورة يعني اس تعبيري ثورة دميده ثورة آه، قفز بخش كيت مثلا نظرية علمي وانا قفز هيج مرحلة كده كمرحلة كده يعني بالراسي جي كيت ده حزار ويازا شورش يبوي انا كبتشلو شو شلو توجهات ايوي شكر شنو كان علاقتي ما جيتنا هنجي خطة وطني خطة معارضة خطة كردي حمد شاد خويا كرن Kê da xuyakirin? Ne qiyadata siyasî, şari'î da xuyakirin, gêncax da xuyakirin. Ne me û ne te û ne xeyrî me bes kes çika xwe neke. Ev şehîdê goçin ê ku diketin pêşa muzaharata de û qarwarê wa tedamin çêbû çi bi ereb û çi bi kurda wana hemû tişt danîn terefekî. Îdeolojî danîn terefekî ew me digot şebîbê şebîbê ew îdeolojiya be's xistin qehfê wan heta Sûriya de jê qeriya wa ereba wana. Em kurd jî kê me mutecawim bûn bi hevdû re bûn. Em eger em nebêjin em Kurd jî kêm şoreşê rabûn em dibêjin întîfada kêm rabûn. Bi rastî jî yanî vêce ew jî kekê înayet merahil in. Merahilê bidayeta wêna merheletê muzaherata merheletê عسكرة الثورة مسألة المفاوضات مسألة الإبادة مسألة بيشش مراحل أم أنا كجهازتني مرحلة مرحلة المؤتمرات مؤتمرات الجنيف يعني اقليمي يعني بلقني حقيقة يعني. فيجا حسب صح هالمرحلة كي بكم براسي قال لك وقت لازمه بس ازيب كرتي بيجم انه ام كرد شو طرفي دنه ام كرد براسيش كي كبداية جوي شورشة هاني ما خدا بيش ووكا جو عربا جوا يقين ذكر بهورية وادي بون الكل رأس الرمح. لي مع الكل ام دكتن في منتصف الرمح. ما خنا دا بيش. ليه واي سياسي ام صفر؟ شما صفر؟ ده باش. إيه بلكي تشكي حاضر بو. مؤتمري عول انطاليا شي بو جبون هاكا معارضة بشكلي. ده ده حزار ويازده. ككي عناية. ام الواري سياسي شعبي سياسي اللي بنرن. قالك ام سياسة ام سياسي اللي في مسألة بنرن. ككي عناية. المؤتمر الوطني السوري تالیا ده حزار ويازده چی بو؟ تالیا ده حزار ويازده سيبارة جبين هباد وازدها المؤتمر الوطني الكردي. مؤتمر الوطني السوري ابريل چی بو؟ ما نقولي بله. بحزار ويازده. Mu'temer el-Meclis el-Wetenî ket hundirê Meclis el-Wetenî Sûrî dî navê nake kir îtîlaf li 2012 heyva hefta li Qeter. Ev tewarîx çavê min de ji ber ez muşarek bûm yanî di va mesela de. Demekê Kurd siyaset paş ketin. Muarada ji xwe dewlet çê dikirin, ji xwe wizara diwezandin, ji xwe hemû tişt ême Kurdê me hatibû difericî. Salekê bêtirî salekê. Heta 2012 ka ûn ev hizbê ku dibêjin hemû ûn ku bûn? Alem hemû bo li gor fikrê xwe bar çû serî neçû serî eleqê me jê tune. Belê. Heta salê ku nîvekê difericîn lê şare dimeşiya, şare diherikî, keskî biya hemû kesê şarê nuşta hemû bi rawadan. Hemû aneka hatin li Ewropa. Kî xort manê? Ez tê bîra min tê li Hesekê yek navî na nizanim Hesen niza çi bû. Heta fesilekî museleh çêkir, Apoçî ew hilanî. Apoçî daketin ji ber zanîbûn ku re's rimeh pozil medfe Kurd in. Kî anîn Apoçî anîn. Tê bîra min min heta nivîsan de nas posad nivîsînim 400 muqatil Salih Muslim bi kul encehiyê dibêje ez û ez û hevalê xwe em bi sîlah daketin. Anîn li Qamişlo li Sewama çika Sewama daketin hemû. Xistin basa de wezaandin. Hinek birin Efrînê, hinek birin Kobanê li Qamişlo ştin. Teslîmî wa kir. Ewana vê ceb kêfa xwe kirin. Ê baş e mamoste di nav du kevaran de wek min got tecrûba îdara zatî û tecrûba enekesê û tecrûba musteqilînan li gel ereban muaredê. Gel û Kurd li dawiyê di sedsala yanî di van salên dawî de û di vê sedsala nû de û bi taybet jî 2020 û 21 yanî em dikarin bêjin ku em gihane merheletel feşel siyasî ku me nikarîbû rewş û statuyeke netewî Kurdî di hundirê Sûriyê de ava kiriba. Ine spas ine min got min got meseleke menhecî gerek mero teselsulî pêkeve. Te nas kir çawa? Yani min got ew merahel eya bo me biqevêjin hem merahela hemû ka nabêjin merhela axir. Yani feqet tu dikare bi Kurdî bêjê mam yani yani Kurdan gel û li vê hemahengiya heye an a navdewletî dewletên tehalifê di herêmê de ne dewletên dît Sûriyê de ne Kurdan çima nikarî bo halek û statuyeke xwe çê bike yani dîrok Tê bîra însanan gava em dîrokê dixwînin, demekê şoreşa Şêx Seîd û a Seyîd Riza bi hevdu re negirtin, yekî digot ez elewî me, êdî digot ez sunnî me, êdî digot ez şêx û mirîd im, êdî yanî niha ji min û te re tu wek Doktor Mihemed Reşîd ez jî wek bêjerekî li vê derê. Ji me re ne muhîm e nakokiyên di navbera birêz û rehmetî û şehîdê mezin Şêx Seîd û birêz Seyîd Riza ew nakokî çi bûn ji me re ne muhîm e. A muhîm ji me re statoya netewî ji me re ava kiribana. Îro jî şer'a kurdî li ser heme etrafên me Rojavayê Kurdistanê ji min re ne muhîm e Aldar Xelîl bûye serok yan jî em bêjin birêz Fuad Elî yan kî bûye. Îro kurd gerek bibin xwedî stato di hundirê Rojava de. Fermo. Keke yani bine tiştekî got tiştek mirov biştexile dibe wesaiq hebin. Wesaiqê me ji wextê tê bîra min heftê siya de heta anha em ehzabê Kurdî hemû bidûn istisna em ê her الوحدة الكردية يكون وحدة كردية çê nabe. Ev di sal saleke Meclis Kurdî û Apoçîn çê nabe. اندماج çê nabe, wehde çê nabe, şiqaqatin, xilafatin, xelfiyatin, ideolojî bi şe'leqê mecitin. Yeke ku mazal wê her nûwer herekê bil wehde Kurdiye. Ya bo tune wehde Kurdiye mana xwe dijminê Kurda. Ê ne wilo Teweccehat hene, musawemat hene, ser mafê gelê Kurd lîstik çê dibin, mafê gelê Kurd dikin ber avê yani alem hemû jî bo xwe ayendî yani mustaqbelê şadên ême em her me her werin em wehde Kurdî ku wehde Kurdî çê nabe û ba'dên kuru çê nabe yani tê wilo bi ille çê bike tu çê bike jî çê nabe yani gereke nimûne hebin wextê ku vê şoreşa hanê dest pê kir mecmû'a el-ehzab el-Kurdî hemû ka jî kir Qamişlo rûniştin beyana derxistin piştî wêna levdû kirin piçikî Enkesa û Meclis bibûre Apoçiya û Enkesa. Levdû kirin ser tewzî hesas xîlafat çêbû. Apoçiya gonêvî ji me re ji ber ê mestar heye û nizaçe heye ê vana got qebûl nakin baş qebûl. Îtîfaqa Erbîlê çêbû. Erbîl yek û di do û sê û duhok çêbû feşilî. Ana dî sibê vegerin keko em di wê heleqa hanî dairî hemû bê heta ku ez dawa bikim el icma el kurdî û el wehde el kurdî ez ê di wê heleqê de bim. Heqîqet yanî. Di wê heleqê de ji ber gerek em nimûnê li ber çavê xwe bibînin. Baş baş mamoste ez ez sure nimune ser Kurda bin ez gelkî dûr nakem Şêx Seîd wana lê nimune Kurdistana Iraqê. Şer jî çêbû heta şer jî nema rev du kirin xelas her kes kir aliyê xwe çêkirin Kurdistan çêkirin. Kurdistana Îranê kezalik el emr do wila min sersaxî ji ji serokê partî kêşan Hizba Azadî Halê xwe şekin bawer bike mehwerê mexmûrê heta heta koy hemû hemû ewîna kê neş goda ec derbas ke. Pişmergê wî hene. Qota wî heyî. Ê baş ê meşkê pişmergê me hene. Ya bo mesel Kurdî pişmergê te hene. Ya bo wê dirkê çi dikin? Dibêjin mir çi dikin? Yani waqak heyî gereke tu vî waqê hanê ser xwe qebûl bike. Baş Ana de baş و yek wê bêje ê ma em çi bikin? Qeweta me tino hemû disê apo çi? Bira te wilo kirî. Min fer'ayneke ya fer'awn got ente fer'antnî. Baba we pêtî da apoçiya dûrê tu nema karî bar bidû bistêne. Xelas min teha. Salek do sê çar pênc heta aneke tu sifr e. Piştî got qeweta xwe û rekîza xwe erd girtin û hemû tişt girtî qeweta xwe çê kirin tê here yani yani nizanî çi ye. Baş e mamoste mamoste fêm nake. Yani yani tu ne geşbînî di van dan û standerên Kurdî Kurdî de wek nirîn wek siyaset û a di duê em em xerîta siyasî deynin ber xwe mamoste ku zerardariya Kurdan dayî îro te dî Efrîn bi hebûn û nebûna xwe radestî Tirkiyê bû yan Tirkiya dagir kir li wê derê her wiha Kurd goçber bûn Kurd li serê kaniyê li li Girê Spî li herêmên dî milyonek Kurd ana îro ji herêmên Kurdî milyonî nîve Kurd derketin îro qeder nema destê me de qedera Kurda nema destê Kurda li aliyê din îro enekesê jî qedera xwe hinek radestî ixwan û dewletê yan mehwerekî dî kiriye em dibînin ev nakokiyê derdikeve yanê belengazên Kurd îro li şara Kurdî gel û gava nebin yek yani em rastiyê bijin Ka ka em em bi luxet el mesalih em biaxivin. Gelo mesleheta min û te û êdî em de yani yani dev û diranê me tije xwîn bin jî em nikarin ji vê bêtir bêjin. Tu derî tu nene illa Kurd berhevdû bên. Yani lêdan û kuştin û xwîn li dawiya dawiya divê em berhevdû kirinekê çê bikin. Em yekîtiya Kurda çê bikin. Ez ji Salih Muslim razî ne razî lê lê Kurd e. Li aliyê de ene kesê tiştê xwe baş hene nene lê em aliyekî Kurdî ye. Yani ev nakokiyên han îro binir mamoste ku çawa muarade û nîzamê li ser gelek xelekên niştimanî û wetenî Sûrî digên hevdû. Îro meselen li ser çarenûsiya xerîta Sûrî dibêjin Sûriye yek dewlet e, dewletek erebî ye, zimanê erebî çarenûsiya vî welatî yani muarade û nîzamê ji hevdû bi milyona kuştine û dîsa jî digînin hevdû. Çawa em ê negêne bi fermo. Spas. Bi heqîqet kekê enet yani tiştên hene gereke mirov ser rûnê. Yani ana go beyan derdikeve, çi beyan derdikeve? Ji meclisa Ehzabê Kurdî zanî bil pişt çi dinerim. Ka navê Efrînê te de heye yan na? Yan kay tendîd bi nîzam heye yan na? Her du jî eger Efrîn deyne refaqet heb. Kuro erdê Kurdayê Kurd Kurd ew hemû çi koçber bûne. Di muaskerata di muxeyemata û bazdan û aza ev hat tişkê kaka qudusiyet me dev jê qeriyayî. Ji mir behsa levhaduhatin û nehatin qudusiyet li ser lêhat levduhatinê kake enayet. Ez ê tişkê dibêjim. Başê wextê ku binar ez îstakî qanûnî me Xwedê me serê xwe kir werîz de. Ez çûm Tirkî Facebook telefona min vekirin. Facebooka min dîtin. Gotedanî المحتل التركي المرتزقه min rast yani ne got ez cegerim ez qerim na min got ez îstakî qanûnî me dewletek dikeve dewleteke dîtê de di bitirabe ew dibe muhtel. مقانع قالوا طبعا بس مقول من داني المرتزقه مقول المحتل التركي والمرتزقه تناس كر مقول عين بالضبط او اشتغالي هاد بردا مقول افشلاتي ماشلاتي يك ترجمه اني وا وا باجار ما باجار انطاكيا كل ما كردان هبدو وبرادر وانا هاتن كتن ويدري هم شو كل بكن والله دسعتها بلكي امام سورتين مشان انقره يعني قود بشي قرن از بردا باشي ككو بنر ككي عناية ام قلتي وطنياتا ام ناشي بنناكن ككي عناية دولة المغتصبة لكردستان أو مفهومايا أو مبدأيا قرقة دين طرفكي چما أمي عالم عاقلي ما حلاوي بخن دباشة حتى أنا كجي الدول المغتصبة لكردستان ككو تركي دولتك جارة آه سوري عراق دولتك جارة مصالحي مشتركة. Te nas kir? Wextê ku Kobanî, ehlê Kobanî 400 hezarî bazda çûn Tirkî. Ma ne wilo yî. Dikare bêjim min na. Pêşmerge ku Tirkî ji war samihan ji bo şerê DAIŞ Tirkî diçûn. Keko em Kurdê Sûrî nî em mesleheta xwe dixwazin. Wextê ku Tirkî ketî de ez nabêjim em şerê Apoçiya bikin na. Ez ne pêre. Lê meclisil Kurdî hebû di derê îtîlafê de hebû ez ê herim pêrûnim ji pêşmergeyê me hatine ber îdara Efrînê bikin. Ew şahe ez muteekidim 100% got nekirine. Wê qebûl kiribana qebûl nekiribin zaşe yani gotine. Ey min bixwe ez pêre. Ka ku bikê mayê min milletê xwe hafız kiribana, min zeytûnê xwe hafız kiribana, min erda xwe hafız kiribana. Ev fesail nehatin. Piçikek jî kê belkî yek di ji me hatiba kuştin rast e. Wê hatiba kuştin eger qetil bû eger bi dizî û xedir bû eger niza çi bê. Lê heta ane kewlo Efrîn û Serêkaniyê tiştek tune. Baş e. Baş e. Gelo çima ene kesê bi vê rola hanî ciyosiyasî ra nebû? Çima kerem fermo. Keko li mesleheta xwe miletê xwe nagerin, nameşînin, nakin. Eger mesleheta kuro mesleheta millet me ser hemû tişîreyî. Ser wehdê rê ser hemû hemû go wehdê wehdê Kurdî wehdê Kurdî ya. Kekê Inayet ber em tişkî waqî bin. Wallahi Ji bo çi nekirin mamoste? Yani xeyaratê xwe nebûn tişt di destê wan de tune bû yan muaradê tişt ji wan re nehiştibû. Na wallahi nebû muaradê ji wan kes. Wallahi ewa nekirî. Ma do sal hega do çûye Efrînê keskî îtîrada wî nakiriyê. Wê Facebooka ewa hetikan de. Ewa îtîrada wan nedikirin. Mamoste şer'a Kurdî giş şer'a Kurdî giş rabû gişa ev tişt tendîd kir û protesto kir ku çûyîna wî li wê derê. Bira ez jî protesto dikim. Ji ber li pêşî dernekete xwedî wê ana hatinê weke dê pîra der bi şex re hatiye lê xwedî derketiyê. Ne ew e. Kako ji pêşî digere lê xwedî piştî goçû xelas. Nema dime. Yani ne yani gerek em vî mefhûmê hanê bû çavê hanê lê binere. Mesleheta milletê me erda mij aneka lazim e. Aneka du tiştê esasî hene. Di dewleta de hemû tiştê de sê tişt esasiyat hene. El watan wel muwatin û nizam siyasî. Ya bo nizam siyasî eleqê me aneka em keferetê dikin ji bo siyasetê. Kako watan û muwatin millet û çik ev sê erkanê esasî hene ê dewleta ê şuuba ê hemû tiştî. Ev got ji wa feqet adin ayekê ya bo xilafat hene siyaset em lev dû nakin nizam e menzûmeyê teşkîlatên xilafatên yani ev mesail hemû merodên terefkî bi tu tiştê esasî hene ji bona wilo ez dibêjim ev xwe gotina ewil ew e Qudsiyeteka erdê me heyî Efrîn û Serêkanî heyî. Berî hemû tiştî. De baş e Apoçî derket me ker û fer. Ka çend ker û fer kirine? Di Kobanê de li Eyn Îsa dixin li wan dixin şekewa diqedimênin. Yani ma kul esef yani. Ka ji kur yan jî yan jî Efrîn û Serêkaniyê berdane bi aliyê Reqayê û li bo Kemal û Badiyê de dişin yani. Ez baş ez daxwazim ana keva babeta vekim dizanê yani bi heqîqet yani tişkî ez li qudsiyeta digerim ez ez li mesaliha tişa ziwana nabêjim milletê min çûyî û erdê min jikê çûyî تغييرك demografî eger aneke nebîjkê bil müstakbel wê bibe rastê ana tiştên hene efasa elê hanê muxeyeme şehava hayê belkî 150 apoçî div çikê wê hene yek jê feqîra nema wêrin A duwa ji ke bûne feqase ji bona apoçiya. Zarûyê wana ke bi xwedî dikin û wê bikin şervan yanî. Ew mesleheta apoçiya dixwe tişkî tir naxwaze. Xwedî nema behs kir kir. Refaate dikin. Na na ew nakokiyên hizbî em nakevin hundirê wê mamoste. Îro Sûriye nexşeya nexşeya Sûriye mamoste bi ber ve yani aramiyê de însan lê dinire li gorî siyaseta navnetewî li gorî lîstikvanên hene li ser erdê jî Rola Îsraîlê û Rûsya û Amerîka her wiha diyar e li ser nexşeya Sûriyê. Xeyaretên hereka Kurdî gel û çi ne li ber wan û gerek çi bikin? Yanî em van tenaqudata deynin aliyekî lê ewlewiyat çi ne gerek em çi bikin? Fermo. Ila müşkila me keskî qanûnî ser tehlîl muqarin te daiş yani tenas gir çawa yani ev waqaeke ser keskî akademî ser muqarena û tehlîl muqarineyê lê nexşa Sûrî û muarada bi şekil am bi rastî jî kê êm bixwe ez weke şexsiyen yanî eger ez hizbekê jî temsîl dikim etîlaf nema xuyayê dimeşe bedîlê wê heye wê çê bibe berî teqrîben deh roja li Washington tişek çêbûyî wê cîkî dijkê çêbe bedîlî ji bona etîlafê ji me ne muhim em em yani em kînî ka kurd tê de hene ya na ka nûnerê kurdayê siyasî tê de hene ya na مع كل اسف tê tune مع كل اسف yani ji ber meşr kurdî girêdayî bi etîlafê re û apoçî jikê bi qendîlê re. Yan bi nîzam re yan bi Rûsya re yan bi Amerîka re. Mesleheta wan nake çilo dimeşin wî nake lê dixin. Kî dibê nigê ba nigê cata spî bavê wan in. Ew wilo ne. Mesleheta xwe dixwazin berê hemû tiştî. Millet dev jê biqer keko êm xwe ji gor mefhûmê me diş hizbayatî eger em deyên terefekî evana gihaştine qûnaxekê merhelekê mesleheta wanekê ku de bijwar wilo baş e. Hemîdê Heyderî rehma Xwedê lê be, vegeriya ji bo ne got nîzam re belkî bidû bisênî pê neçû serî, got me xeletî kir got teyara ewil ji me re şandin em neçûn Şamê. Baş mamoste teweccuhat hene teweccuhat hene ku muarada Sûrî a ku pê mu'teref heya roja îro bi kêmasî û nîzamê ve di bin çerçoveyekê de danûstandin bibe bi ber ve peydakirin û çêkirin û nivîsa destûrekî de di bin çerçoveya lîstikvanên navnetewî de bibe û destûrek were nivîsandin. Hate diyarkirin ku di rojên dawiyê de 150 kursî hene. Ji wan 150 kursî jê 50 ji bo muarada Sûrî ye. Di hundirê wê muaradê de li gorî menesat û li gorî fesailên ew çeteyên hene li ser erdê, menesa Moskoyê, ew fesailên menesa Qahîrayê, Îtîlaf Sûrî ye, musteqilîn e, nizam çi û çi û çi. Her yekî çar pênc kursî, deh kursî, 15 kursî bi dest wan ketine. Kurd wek nûnerên Meclisa Wetenî El Kurdî enekesê yek kursî tenê bi dest ketiye. Yanî nîv ji sedî. Evaya gel û yanî edalet hebûn nebûn. Evaya çima wisa bi serê Kurda hate kirin. Li aliyê din me me bi têr aniyê ziman. PKK û menzûma wê û Îdara Zatî di menzûmakê de xebatê dikin. Rojane em em zanin çi dikin. Lê evên dî enekesê çawa dikarin qebûl bikin nîv ji sedî yek nîv kursî. Ev ê çi tesîra vanê hebe ku maf û mafdariya kurdî di destûra Sûrî a pêşerojê de heq û hiqûqê kurdî, çarenûsiya gelê kurd, cografiya kurdî, hebûn û nebûna vî gelî tê de were nivîsandin. Ev nîv ji sedî wê bikaribe tesîrê li ser van heme tişta bike. Fermo. Spas bi heqîqet kekê hene yani biner tiştek heyî êm xwe ew temsîleke te gelkî xibnî yani taban lê li gor wana li gor qeweta wa li gor kê temsîl dikin ev nisbe dayê wana de başê wextê ku ez te bi hevdû distên tu ji min dibêjî ka çî te heye nabê te çi xwariya ne ne xwarin heye û ne tiştekî wa heye wê her niwer wê 500 pêşmergê me 5000 pêşmergê me Kurdistana Iraqê keko tu daxil çi ye Ya mamoste baş na 5000 bibure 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 5000 pêşmergê me hene û erd û cografiya Rojavayê Kurdistanê heye Kurdistana Sûrî bi sê herêmên xwe cuda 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 heye û evaya nîv kursî bi dest ketî ma gelo giraniya me ne li gorî menesa Moskow qedrî Cemîlî jî yanî du însan li wê derê nînin mixabin yanî. Ne biner ez te bêjim evana gereka tu bizanibin bê biner wextê ku em dibêjin muarada û em dibêjin ixwan wextê ku em dibêjin ixwan bê Tirkî wextê ku dibêjin Tirkî teketuleke siyasiye ji navê nake îtîlafê mufawadat nizm mufawadat الهيئة العليا للمفاوضات نبي هيئة المفاوضات نبي كرني ككو از تشتكي قال مهم بيجي بحقيقة اگر ام حركة خب خانكن ام سياسيين ام صفرن ام صفرن يعني قالك ام فينات يخن ميجي خد وام بزانبن ام واقعك ولوي قرار متنا امکانیاتê me tune, karê me tune, nişatatê me tune, di dewleta de em tiştekî nakin. Ev in em çi bikin? Ew ji kê li vê bibû telefoneke min hatibû. Wê bitafê. Ev qeweta hanê em ev in. Li gor qeweta me dane de baş e eger bawer bik Xwedê heger fesailê me hebana di cîkî de wê me neyekbana. Eger imkaniyatê me hebana em ê neyekbana. Tiştê ku me jî kê ku heye hemû ji kê dama Kurdistana Iraqê ye. Ev e mişkila me. Yek. Adî têr biner em dibêjin fesail el muarada. Arab tu qebûl bike tu qebûl neke. Alem hemû jî îtiraf dikin bê muarada. Eger wextekî di îtilafê de 136 dewleta îtiraf pê dikin muarada, aneke bikê me incex giha nehdeheka bes dibêjin muarada. Alem dibê muarada, quwetê mezin dibêjin muarada. Ji bo ku nîzam re hevdû bînin. Em di nav vana de tik emkaniyatê me tune ne qeweta me. Û ne em karin dextê bikin û ne em karin karekî jî pê bikin. Ji bo ne wilo bûyî çavê hanê, bûyî çavê de baş aneke em ketin em çi karin tesîrê bikin. PKK ez te rastî bêjim. PYD yan Qesed yan nizaçê keko îtîra nabin muarada me ame bi zorê xwe bikin muarada wek ew dixwazin. Weke do nama Ilham ji Tirkiyê şandî. Em ne muarede ne bira. Biner tiştek çêbûyî gerek em vê têxin ber çavê xwe de. Daeş Ereb bûn. Pirî wa Ereb bûn. Keko ew Erebê ku hatine kuştin bi destê PKK hatine kuştin. Ne destê hemû Kurd. Ew dibêjin elekrat. Keko alem ne mustehede bu du tefasîla kevin. Biner ew Ereb seqafeteke wa heyî el Ereb dem le ma sirişinîna. Serahet yani. El Kurd ne muarede ne. PKK mehafilê alemê dibe muarede ne. Ê de baş e. Amerîka ji gel pişta wayî ana di tişene gereke mero mezacê Sûrî ev xîlala 50 salî mê bêjin. El emperyalî û emperyalî bes çi kesî qehfê wa Amerîka dijminê wayî. Û herin werin wê bi İsraîl û İsraîl ana kesî ji kê te got got mesalihê İsraîlî. Ew jî kesî serê wan nade. Ê Kurd li gor van nekê dikin û çilo muarada wê qebûl bikin ku Kurda hemû kê temsîl dikin. Yan ji kê cizekê Sûrî temsîl dikin. Yan jî an kem bêjin yek ji riba Sûrî erd destê wan de yî. Destê PKK de yî. Ne nîzamê qebûl dikin PKK. Ne muaredê qebûl dikin. Ne Rusya qebûl dikin. Qewînin pişta wan ke heyî, imkaniyatê wan hene, silahê wan heyî, muselihînê wan hene. Yani evin yani. Alem ne müstead de ka baş e. Biner ez ez dîs ez ê bêjim me dixwest merahila bû lê me qefz kir merahil lê ew qonaxaya ez tişkî tenê bêjim. Wextê ku nû dest pê kir hîna bidayetê ku apoçî hatin Cêşilhur çêbû, Cêşilhur hat mentiqa derbasiyê aliyê nêzîkî de ew erebane hemû kuştin. Ereb kuştin, Ereb Cêşilhur. Apoçî heta kesê sînga wana de ew Daeş dej mentiqa Cezîrê qeriyan çûn. Çûn aliyê Reqa wa de şerê xwe kirin. Cêşilhur hiştin, Cêşilhur û û PKK ketin muqabilê hevdû de xuyayî zora wana ke çûn neçûn sihab kirin derbas nebûn yanî vegeriya. Qeweteke mezin çêbû PKK. Ne wilo hesanî bû. Yani ev mesele hani mirov mirov aynı itibar bisêne. Rast Belê mamoste mamoste dema bibure dema me ji nûnerên ENKSê me dikirin mîvanê xwe mîvanê Rewşen TV ji mer digotin ku bêtir yani bêtir ew wisa dihat fêm kirin ku Amerîkana û dewletên rojavayî ji mer dibêjin ku divê yan jî gerek yan jî pêdivî heye ku hûn di hundirê Îtîlafa Sûrî de bimînin wê baştir be. Ji ber ku şer'a Kurdî gelekî zor û zextê li wan dike, dibêje dibêjin ku ev îro çeteyên hene yanî hûn bûne şirîkdarê wan î rijandina xwîna Kurdan li herêmên Kurdî bi taybet jî li Efrînê. Îro şer'a Kurdî li ser van deqet dike her wiha hêzên rewşenbîrî, hêzên dî siyasî jî dijber hemî mutalebe dikin ku evane derkevin ji hundirê îtîlafê ji ber ku hemî zagon û prensîbên dan û istandinê pêk têk çûne pêlî dikin. Ji mer digotin ku ev dewletên rojavayî ji mer dibêjin na pêdiviya we heye di hundirê îtîlafê de ji bo pêşerojê. Gelo ev sînaryo wê çend salekî di derbas be? Yanî şer'a Kurdî pê dixe wê kevê fermo. Ê min bi xwe yanî eger tu reya min bixwaze bi heqet ê bi xwe nerîna me eger enkesa ji îtîlafê derkeve întîhar e. Heqîqet yanî yek. A dîtir eger bi PKK re PYD re îtîfaqiyana çêbikin wê awtomatîkiyên wê bera din. Ne ku hewê derkeve însiha bikin. Bo întihare di duwê. Întihara di duwê yanî. Yani ji xwe ew întihare evay tir întihare evay tir ji xwe her întihare were. Baş e baş e mamoste mamoste bibure di vir de. Lê lê gava PKK yan jî APOC yan jî îdara zatî bi ber ve nîzamê biçe ya wan jî întihare. Gava bi enekesê re li hevdû neyên statuyekî nîvkurdî çênekin dîsa jî întîhar e. Mana xwe wek îngilîzî dibêjin the kiss of death yanî qibletul mewt ew bi hewcedariya wî ye ew bi hewcedariya wî ye. Hebûna vî bi aliyê dî ye hebûna aliyê dî bi vî alî ye. Ya cedeliyek wisa di meseleyê de ye fermo. Bibûr ez ê behsa vê cedeliyê bikim. Bi rastî jî kê kekê enayet biner wextê ku mirov tişkî diner Tirkî tehlîl dike ya lê dinerê gereke mirov silbiyata jî dêne û îcabiyata jî. De baş wextê ku anha inkesa bi apoçiya re tehalifakê çêbike, şiraketê çêke. Ma ka wê Efrîn wê çilo çilê were. Gerek li ber çavê mirov be. Keko heta aneka apoçiya li halê xwe nikarin Efrînê bînin, xwedê inkesa jî hebe nema karin bînin. Lê emel emelek hey derê îtîlafê de û Efrîn her wê bimêne. Ew yek. Serê kanî jî kê bimêne. Dûrî karin muşareke buhar bike. Ka bê bi çi şiklî? Ya bi qewet eleqel hêzeke. Vê îtîlafa hanê de. Ew mufawadatê ku çê dibûn ana kesekê wê siha bike, teslîmî Sûrî bike. Tiştên çê dibin dibin cilkad yanî. Lê ez texmîn dikim întihareke mezin e Efrîn û Serê Kanî eger bi enekesere, enekese bi apoçiya re şeraketê çêke bawer bike ji Xwedê dibe ku Efrînê ji bîr bikin. Ji ber ku hatî ji bîrkirin ji xeberî apo apo çiyar ve. Ev aşke refaat bi dera beyata şa deynin. Keko yekcar diçe. Vê jî eger em li ser xaka xwe, li ser miletê xwe, li ser hifazê, li ser ev tiştê ku çûyî emel heyî yanî bawer bike ji xwedî yek îtîfaqî çê bi ya xî anha bira xwezî tê de ba yanî min ev çar tara kir ba godin kese kese de ba ya xî ka ev pêşmerge me roj hene ka em ê herin bera hemuka bin Efrînê ê ma wê dinyayê xera bikin Kurd wê Kurd ene kese xayîn û xayîn ê bere bêje baş e dizane ana Selahaddîn Demirtaş çima di hepsê de yî Baş e çima çima îtîlaf razî nabe yan Tirk razî nabe ku pêşmerge roj derbazê Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî bibin gelo? Ene kesa terh nekiriye. Terh nekiriye. Xwe neqedimandiyê. Anha dizanê mehkema Selahedîn Demirtaş xwe ji bo ji bîr nekim. Ji ber wextê ku hicûmî Kobanê hatî kirin, Selahedîn Demirtaş alem bi hezara derketin muzaharata û meşê jî derketin heta xusûs sopî wana ji bo ku derkevin piştgiriya Kobanê bikin. Ji bo welat hepsê de yî. Te nas kir çawa? Ji bo ne qediya Kurdî yani bere bêjin bê xayne. Dê weka mêra yani. Ê me jî bere bêjin. Ya xî em bere bêjin bê wala peşmegê roj xaynin. Ya bere hema bike may hifaz ser wê erdê ser wê miletî bikin. Nekê masî kaka tarîxê tarîx. Yani ber sibê heta êvarê bêwla xeyanet kirin. Guru me hifazet ku erda xwe kir. Di baş aneka her Tirkî çend be apoçiya pek qerarne. Yek jî tune. Eger guha bana aneka wê inficarat û tişt Tirkî çêbûbana. Zû wê çêbûbana taban. Taban ev 30 salî nema dibe. Gerek em vî tişî bifikirim siyaset. Em dibêjin ez dîş ez dubare dikim. Gerek em xwe erd bidin xwe. Em çi bikin gerek ber çavê me be. Efrîn û Serê Kaniyê. Eger tiştek bûbana ji bo wan demekî got şeraket bikin ji bo ne Cezîrê ne got ez bêjim ez Cezîrê mişkî li ber çavê min reş bû yanî wextê got ser hesabê miletê min ser erdekê min dîtir be. Tiştekî din mamoste Ez tekez bikim û bînim bîra te jî yanî bi rastî dema îro yanî kitlek wek enekesê di asta navnetewî de siyasetê didin meşandin û dewleta ziyareta dike û der û virdewî de îro em dibînin nûnertiya Kurdaxê sifir di hundirê enekesê de. Çawa wê bi navê Efrînê biaxivin û yekî Efrînî nikarê xem û xeyal û daxwaz û hêvî û çete û heq û hiqûqê li ser erdê dibe Yekî Efrînî bêhtir dikare hûnandinê û bersivê bide. Evaya temsîl Efrînê îro tune ye, di deverekê de tune. Ne di îdara zatî de heye û ne di alî enekesê de heye. Mana xwe wek gotina te aniye ziman ku evaya hatî ji bîra kirin. Evaya rast e. Bi heqîqet evaya ser hereka siyasî di dirî Koban Efrîn û Kobanê diman. Ji berê vê gelek dawa va tişta kiribana ji bo wekû ku anha mesela menatiqî di parlemana te de, di menatiqa de, di hemû cihê alemê de wilo çê dibe yanî ehlê Efrînê niza ji ro qebûl dikirin. Ê baba wê roja hanê Keko kê mamoste ez rewşa ehlê Efrînê ji te re bêjim. Kesên îro mane ew 100000 û 2000 yê mane di Di Kurdaxê de di quntara Çiyayê Kurmêj de mane, kal û pîr ne, teqeta wan tiştekî nîne, perên wan nînin, milk û mewalên wan tê şewitandin, dar têne qutkirin, mekbezên wan têne şewitandin, perên wan têne dizîn û kesên reviyane îro jî ew sed û du sed hezarê me yî li Şehbayê ew hemî bi bela û canê xwe de feqîra ketine ne nan û ne dan û ne av û ne musaedatên diwelî û ne her tiştek. Yanî ne ji alîkariya van kesên li derve bê bi miletê xwe re wê her bi nêza re bimirin. Mamoste, ev rewşa Kurdaxê bi giştî û berfireh wisa ye. Rast e, wallah eşkê mutali'e min ser û dilê min jî dişewite taban. Yani bi rastî jî tiştekî cihê yani xeyalê jî nema dikişîne dizane di wa kona de eziyeta yani apoçî eziyetê didin wana ji xêrî van meseleyê tir got birçî û yani insan ji din insanetî biqer zilm ji ser wana heyî. Keko de başê bera Ev kesê ku di va ehzaba de yan ji Efrînî dawa bi kêmayî meselê însanî biqedimînî ji va kesê xanê de. Çi ji çi ê şehba apoçî û çi xeyrî apoçî. Bê mesele eva ser heqê ehlê Efrînê dimêne go xwe wilo hiştine di bin va siya va ehzabê go hemû cikê wê roja hem ser wan nivîsan menatiqî serokê hizbekê ilê Cezîrê bê yoxê çi bê yani çi yê Yekî ku ji Efrînê ji kevî hezar tehmê ji kê pêr vekin eger ne xayîn bişkê feqîrê xwe bike xayîn yani bi rastî ji kê dikeve vê merhelê lê na na bi rastî jî yani yani waqeek li ber çavê me ne ku ji ana de. Bi rastî êm bi xwe wextê ku em hizbî bûn û di hizba xwe me çê dikir ew meseleyê menatiqî mehlûl bûn. Me digot serokê hizb ji Cezîreyê sekreter divê ku ji Efrînê be. Tê xasin lijna merkezî wana ev tewzî hanê di va ehzabê tir hemû tune. A me jî hizba me çû ew jî kê wilo çêkirin. Yani makul esef yani. Belê. Dema Mustafa Cuma bû sekreterê hizb ji bo çi çû? Areke çû çû Swêdya Norwîc. Kuro wallahi got hale got min gotin taban wextê got ha Secad el-Ahmer jêr danî bir aneke bêje xwedê heta nehda roja tê vê dikişkî heta guhar jê yani. Mamoste nameyek ji me re hatiye nivîsandin dibêjin bi erebî hatiye خلاصة القول إن الأزمة السورية بكل معطياتها وأبعادها تشكل عامل مهم وأساسي في كيفية صياغة قدرتنا على فهم وتفسير نظرية العلاقات الدولية على الأرض السورية في وقت أصبحت فيه الحاجة ملحة لإدراكنا أننا أمام أطراف تسعى لتحقيق مصالح بلدانها على حساب مصلحة الشعب الكردي والشعب السوري بشكل عام وهذا ما يقودنا من جديد للبحث عن إجابة السؤال مرة أخرى أين نحن الكرد من كل هذا وأين نسير بأي اتجاه وبأي واقع في سوريا نحن من سنساهم في تشكيل خريطة سوريا أم سنكون من عداد الموتى؟ kerem bike evaya pirs ji bo te bû. Wallahi spas ji bo li gor gotinê wî na bi heqîqet yanî tiştekî gelek gelek muhim e. Yanî gerek ev meselê ana kewno hinekî wilo teke teke me behsa gelek tişta wilo kir. Gerek em hilûla deynin. Yanî nabe bê hilûl. Yani her xalekî go aneka me behsê kir divê go nihayeta wê nake halekê bê kirin. Xelîta Sûrî aneka divê mesele hanê divê keftûlefê de em li ku dikin muadelê. Eger em wê temaşe kirin em sifir in. Heqîqet yani. Eger go ev mesele enkese û û apoçiya berdewam bike. Lê ji me tê xwestin, ji rewşenbîra tê xwestin, ji va kesê derve tê xwestin gereke xwe bidin xwe bigihînin hemû kesî. Xasen lê Ewropa. Bira me negotê Ewropa derkevin muzahara. Ke ji wan naxwazin ku cemiyeta çêkin. Ke ji çê dikin ji saeta xweş lê tiştê tir hene. Tiştê tir hene. Baş e Belçîka nêzîkî we dî her heftîkê Wallahi belkî em disê derbas çûn Belçîka wextê çika bû. Kaka parleman Ewropî li wir heyî. Qediya xwe terh bikin. Her yekî li wilayeteke Almanî li wê yekê parlemaneke wê muqataa wê heyî. War çê bikin. Yani ev tesîratî hene. Bi rastî eger Kurdê me nî ji derve êm bi xwe gor qenaetê me ez al Kurdistanê me eger em tişkî nekin ji bo miletê xwe ji bona siyasî em ê bimînin sifir. Gerek em hemû tiştî wilo nehêlin ji va ji va ehzabê hanê siyasî gol ser mesalihê xwe diçin û tên li gor wila wehdel Kurdiyê herin û werin. Te baş tê çi bike tê çi çi wehdel Kurdiyê bo te wehdel Kurdiyê çi te her Efrînê te biherênê keko wextê ku bine ez bêjim wehdê gerek bê Efrîn. Wextê ez bêjim wila îttîhad gerek ez bêjim serê kanî gerek evana jê nevdû nequtin yanî yanî çawa rebteke katolîkî çêbû bibe. Eger wa nebe wilo çê nabe. Ez ne musteedim ez te karê bikim ku eger Efrîn ne hemû tişt meslehata Cezîrê bê. Şereketê te va kesê herê denî ka te ser Efrînê daniyê. Te Efrînê biherînî ya na? Na. Na gerek em cewabê jî bidin wey. Tu nikare bi Efrînê de baş emlakê te hene, emwalê te hene, tiştê te hene xeyo. Em ê musaedatê kapa Şehba de. İnsaniyetî insaniyet yani measatin wê dikê çê dibin zanê li gir tiştên gelek ji mirtî. Yani yani tiştên yani tiştên dolara didin heta ku xwe digên Qamişlo. Mamoste mamoste yani ev alîkariya navnetewî a ji dewletê Esdîqa Sûriye tên û dinyaya din welatên dî ne di rêya rejîmê re û ne di rêya rikberiya Sûriyê re nahînin Kurda. Ne li Efrînê di hundir bindestiya bindestê Tirkiyê de û ne jî her wiha li Şebayê û deverê dî. Baş e mamoste wek te anî ziman xerîta pêşerojê wê çawa be. Muadela Sûrî ev e. İsraîl aliyekî, Rûsya tê de ye, ene kesê bi halê xwe li deverekê mayî îro yekîtiya Kurda di bin mij û dûmanê de ye. PKK li aliyê Rojhilatî Feratê memleket li halê xwe çêkiriye. Nîzam li aliyekî ji xwe re tenê seyrê dike. Ev muadele wê çawa bibe û di rojên pêş de ji ber ku Sûriye bi ber ve çareseriyekê wisa tê gotin dere. Gerek haziriyê me jê re çi bin wek tebeqa rewşenbîrî, wek tebeqa siyasî gerek haziriyê me çi bin û gerek em çawa bi çi mentiq û menheciyet û tefkîrê em li pêşeroja xwe binirin. Fermo. Spas. Bi rastî jî eger li gor nerîna min yanî PKK di mantiqê de nabêne, apoçî namênin. Yanî çi qasî xwe ji PYD xwe ji PKK bişojikê nayiştin. Ev mentiqa Kurdî aneke mayî Cezîrê yan wê têkev di nîzam de û Tirkiye ez behwer nakim. Tirkiye hidûdê wê heye heta 30 kîlometre tenê dixwaze la xeyr. Ev mesele hanê divê çareser bibe û wê bibe jî eger xweşoya bû ne xweş ji ber ev fasîlê biner di dewleta de nabe fesail muselehe bin. Demekî heta Idlib jî kete biguhere. Fesail museleha dewleta de nabin. Kedewle yani. Yek. Yani bi çi şiklî wê bê eger îtîfaqê siyasî wê çê bê fitra întîqalî bê wê çawa biçê cin yani yek tişt mayî îtîfaqiya Cinêv mayî. Ew îtîfaqiya Cinêv bi xweştî bi nexweşî bi wê here serî. Kêmasî zêdeyî her wê bibe. Ji ber ti hulûl tune ne. Distê Amerîka de û distê Rûsya de û distê Tirkiye de yî. Îran jî ke divê ku însîhabê ji ber Amerîka terefekî jî ye. Ez texmîn dikim eger Îran distê wê nakê ew bikişêne yan bi zorê wê nakê derxin ji mesela Sûrî û wê derkeve jî ew fesailê wê na û ticahê wê nişî û îlama û nalik bi wez'ê nakê gelkî xerab e. Wê bimê distê Rûsya û Tirkiya de û Amerîka de. Ev her sê terefê hanê wê helekî jêrê deynin. Yani wê helekî jêr deynin ji bona mesela hela Sûrî bê çikirin. Yani li tişna Aliyê Kurdî, li aliyê Kurdî, li aliyê Kurdî. Li aliyê Kurdî bawer bike ji Xwedê ême bi xwe weke hêviya me bi du tişta heyî. Hêviya me bi wa kesê ku li derve hene dikarin herekakê bikin. Alî tir du enkese de heyî. Lê ku enkesa eger bi apoçiyar bikin ew jî kê çû dimênî ser derve. Li derve jî ev ev rewşenbîrî û ev grûpat û ev mecmuat û ew nivîskar û ew kesê yanî çalakvan yanî aneke li gor vê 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 televîzyona te vê layva ha yanî ez hêvîdar im ez dîs ez dibêjim ez di sêwa maç kim hêvîdar im wefdê xwe xweş dikin bere ser hesabê we jî kê bin werin vê dikê Kurdistanê ji ber ew jî kaxezeke Kaxezeke bi Amerîka ve dê girêdayî yanî. Yanî belkî karibin tiştekî bikin. Û illa ku eger ew rewşenbîrî û ew kesê ku li derve hene xwe negihînin vê qiyada iqlîmî ji ber qiyada iqlîmî ji wan aciz bûyî. Imkaniyata jî nema ji wan re diqedimîn. Rast e Serok Mesûd Barzanî ji bidayeta şoreşê re gotin xwe xwe mihtacê kesî nekin em li ber we hazir bin lê ne li gor hêviyê wî derketin. Lê hîna jî hazir in. Eger tiştekî hereka keçek şê bê ez wa bi sîqemê gulvêrkê ji war texsîr nakin. Lê ew ê li derve tiştekî kîja rojê wefdekî we hatî. Carekê wextê Elban Seyda bû hat vê dê ji bona dûr sîh rewşenbîrî museqefîn wan anî û li civînek wa çêbû. Ew jî kê mesleheta wî nake xelas bû de ji hemû tiştî qeriya. Serahet yanî. Yanî ji bona wilo ez dibêjim. Gunehiya gelo gelo gunehiya rewşenbîra yan gunehiya hereka siyasiyê mamoste? Na gunehê rewşenbîrayê eva ya. Ji ber gereka ana ew rewşenbîrî yanî hêviyê xwe ji vê hereka siyasî qut bikin. Rast e eger hinek ji wan kê mueyid bên yan nesîr bên yan heta hindamê wa bijikêne mişkileyî. Bes divê ku qerara we têkeve destê wan de. Yani divê ku wefdekî, neşatekê, karekê bikin. Yani yekem tişt werin xwe vê dirkê. Ez texmîn dikim el bêr wê beweriyê me el vir ji ber qenevat ne me hene exbar ji mir tên dizane ez ji merkeza sîqa ez dibêjim. Wê alîkarî wer bikin. Lê ber piçkî wilo bi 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 giran be. Yani her yekî eger hezar euro ez texmîn dikim ew re têlî xwe pêde bike bi şiklî kiriya xwe wana bir cara ew ser hesabê we be. Lê tiştekî bikin. Bawer bikin Xwedê got tiştekî nekin. Ew tiştê got di mêjiyê me de jî kê got yani mayî di zakîra me de mijoyî yani ew jî wê namêne. Ji ber tiştekî gelekî xerab li pêşiya Sûrî heyî. Li Sûrî yan wê biqesime Sinnî, Şîî, Kurd, Kurd bes ne ew apoçî. Te nas kir çawa? Ew Kurd jî tê wê ev rewşenbîriyê bi Xwedê meselê. Yani ez wê wê baweriyê de me. Bawer bike ji Xwedê ew Kurdê me nî ku ane kav çalakiyê gul derve museqefîn. Eger xwe bidin hevdu ew ê Xwedê meselê bin. Bêviya wê yekê de mamoste bêviya wê yekê de. Baş e. Museqefîn a dîtir ez dîsa dibêjim akademîn, ashab el-îxtîsas. Kako îdarî hene, qanûnî hene. Wallahî ez hineke nas dikim dubatê mezin hene Kurdê Sûrî bes ez navê general in. General. Piçkê istihbar dikin. Ne hewcî goz nava bikim. Gelek tişt hene. Ez ser xwe jikê bêjim ya bu ez erê bi emir mezin bûme bi piçika kine taqet min de dika bis ser bêjim. Xwendina min kirî akademiya emin dîsa zê bi dubare bikim. Zanim bi kêr xwendî Ala esas ez kurê birayê Yasir Arafat im. Kurê kurê reîsê Angola. Kurê wezîrê dîfa'ê Mecer. Ê Kuba, ê Nikaragua, ê ê Korya Şimalî ya ê Vêtnam. Sûre li cem hene hemû. Are kesê sûre dikê bişênim. Di nav Vêtnamî ya di wana tişa de. Yanî ez ez wesifê xwe bidim bes. O dê taqeta min jî nema wala. Belê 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 mamoste. Bêviya wê yekê ne bêviya wê yekê ne. Hazir em li gor imkaniyatê xwe û xeyrî min jî hene. Spas mamoste. Gelekî spas. Mamoste em bi hêviya wê yekê ne ku gil û gazinê te jî ane xwestekên te nirînên te jî yanî werin birin bêne berçavgirtin di warê rewşenbîrî de di warê siyasî de em spasiya te dikin. Li dawiyê em spasdar in ji bo Doktor Mamoste Mihemed Reşîd mamosteyê madeya zagonên giştî li Zanîngeha Hewlêrê li Başûrê Kurdistanê. Em spasiya te dikin Doktor her şad û bextewar bê êvara te bibîne bi xêr û xweşî mal ava gelekî spas. Spas zor spas silav û rêj û hemû karê bi xatirê we şeva min xweş. Gelekî spas gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em gîhan dawiya bernameya xwe heftename li ser ekrana Rewşen TV. Belê temaşevanên hêja careke din ji ber bûyerên taybet li welatê me yên lezgîn û tesîrdar li Rojavayê Kurdistanê dibin rojane. Sibe em ê careke din bi hevdu re bin cara yekemînê ku em ê roja duşembê jî programa bi taybet li ser Rojavayê Kurdistanê çêbikin ji ber ku gelek bûyerên giran li welat têne qewimandin. Em ê li ser kêşeya ragihandina Kurdî bi giştî em ê biaxivin, kêm kasiyên wê em ê bidin xuyakirin. Stratejiya ragihandina Kurdî li Başûrê Kurdistanê û pêdiviyên Rojavayê Kurdistanê çawa ragihandina Başûrê Kurdistanê nêzîkî bûyerên li Rojavayê Kurdistanê dibe û bûyerên dawiyê li hundirê Qamişlo ku çêroka Ebû Dilo wek mînak em ê bînin ziman ku nirî yanî bingeha wê çêrokê yên siyasî yên emnî yên Dîplomasî yên civakî em ê li gel çend mîvanên me yên birêz û hurmet em ê danûstandinê bikin wê sibe bibin mîvanên me. Rola Tirkiyê û rola rejîma Sûriyê di bûyerên wisa de li hundirê Qamişlo hundirê Rojavayê Kurdistanê gelo wê çi be? Belê sibe careke din em ê li benda we bin li ser ekrana Rewşen TV hûn jî amade bin. Em bi hêviya wê yekê ne ku wî jî nîzîkî vê bûyerên han bibin. Bi navê xwe Înayet Dîko bi navê dost û karmendên Rewşen TV em spasiya we careke din dikin û ji we re dibêjin şeveke xweş, şeveke tije evîn û evîndarî. Em ji we re hêvî dikin her şad û bextewar bin. Êvar baş.